Bawipa tu caan zong na bia thei ṭhan ding in program Bawipa ot ṭhan ding kan tim cang nangmah kan i sawm. Thiang Thlarau nangmah na duh bang hung cawlcang ko sawh. Aw kan Pathian tu caan lei caan zongah hin Bawipa khuaruah har nangmah nih pakhat cio kan nunnak hi kan hmang ṭhan. Pakhat cio kan nunnak hi kan fianter ṭhan. Aw ka pa na fapa hmang in Bawipa na bia kan theihter ṭhan ko sawh. Bawipa ṭemṭawnnak vialte kan luatter ko sawh. Kan caan a dongh tiang nangmah lam kan hruai ko sawh. Jesuh Khrih na min thla kan cam kan Pathian. Amen. Eh, siseh sia cun praise and worship pawl an van sawm hna lai an van i tim pah i Sia cun kan kan dir lai nan pawng ummi kha na thiam ning tein thluachuah van pe cio tu si tu cu van dir cio si law a tlawm bik minung pathum pali ter kha yes ah thluachuah seh. A ra lo e ka he van i chuan kho. O di in tlai ko cang. Okay, siseh. Sicun Jesuh lawng hi kan damnak timi in Bawipa sunparnak kan pe chan hna lai i thinlung dihlak kha innkhar ong bu tein Bawipa kha kan van thangṭhat ṭhan hna lai. Kum caan saupi thlarau mit cu ka mei in. Caan hnihnak ah kan lut ṭhan hna lai. Tuchun khuaruahhar lam a kan hruaitu, a kan dawt biktu le kannih vialte zong nih kan dawt bik cemmi kan Pathian hmasa bik ah a min thiang thang ko seh. Uh, atu cu level dang ah kan kai hna lai i level dang cu zeidah a si ti si ahcun Khamhnak in kamhmi lei ah timi kong thazaang kan i lakṭi hna lai. Khamhnak in kamhmi lei ah Salvation through Promised Land. Kerin chim ah Kri ro wun sa chin timi kha kan thazaang kan i lak hna lai. Hika hmanthlak na van zoh hi tampi nai fiang lai tiah ka zumh i ami Israel mi hna hi Pathian nih kanmah zohchunh awk ding ca khan Baibal ah ṭial a si tiah a kan ti. Korin kuatkhannak dal hra relnak pakhat chikkhat te van kau ṭi tuah usih law kan zate Baibal van kau zawk usih. Korin kuatkhannak Kan kau manh lo si le kan kan zoh khawh mu kan zoh khawh a si. Dawtmi hna kan rel ti hna la mu. Thangpi rel ti tuah si. Ka u le ka nau hna Moses a zulmi kan pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u ti kan duh hna. Annih cu yes mi nih a runven hna. Mm. Mm. Dihlak in thlarau kha an ding. Mm. Hi hna vialte hi peh law sih. Hi hna vialte hi Thiang nih a ti bangin cu mi hna cu ei awk le din awkah an ṭhu i lam awkah an tho. An lak i a cheu nih an rak tuah bantuk khan nu le pa sualnak kha kan tuah awk a si lo. Cu ruangah cun nikhat ah 23,000 an rak thi. A cheu nih pa an rak hneksak bantuk khan kan hneksak ve lo awk si lo. Caah khan rul nih a cuk hna. A cheu an rak phunzai bantuk khan khan phunzai awk a si lo. Cuti an tuah caah cun thihnak vancungmi nih a rak thah hna. Hi hna vialte cung i a tlungmi hi midang nih kan i zohchunh awk caah a si i kan i ralring ding caah ṭial a si. Zeicahtiah kannih kan caan hi donghnak a phanh dengmang nak caan a si. Kan zate ca Bawipa thluachuah thar tlung ko seh. Hi hna vialte hi nang le kei kan i zohchunh ding caah ṭial a si e tiah Baibal ah fiang tein a kan cawnpiak i hi zawn te ah hin hawihlan cem te ah langhter ka van duhmi cu nan theih lengmang mi kha si i ka dang zongah ka chim pah tawn ka nolh rih ko lai. Moses a zulmi hna pupa hna cung a tlungmi thil kha philh hna hlah u maw ku le ka nau hna ti a ruang cu hi Moses a zulmi pupa hna cung a tlungmi thil he pehtlaih in kannih zong nih tampi hi kong ah hin kan i zohchih dingmi, kan pemh dingmi, kan fian dingmi, kan cotin dingmi le kan zumh ve dingmi le kan zulh ve dingmi le kan hrial ve dingmi, kan i sum ve dingmi, kan i zuam ve dingmi tampi kha ai tel. Cucaah cun inn zongah rel lengmang law Pathian hi fakpi pemhnak an pek te la ka zum i Israel mi hna tuanbia hi kan zoh a si si ahcun Rali chung le minmei chung khan Pathian tipilnak a pek hna ti khan ka van thawk ta lai i tipilnak hi hrin ṭhan hnu ah maw inn si hrin ṭhan hlan hrin ṭhan hnu ah inn si kum 18 na tlin ruang tipil na in zong kha a um men ko lai nupi ṭhit duh ruangah tipil in zong um men lai va neih duh ruangah tipil in zong um lai Te hawi nih nek chawm ruangah tipil in zong um lai. A phunphun tipil in kho um kho. Thiang Thlarau co lo i tipil in hi a tam ngai i ka tawn lengmang, ka tawn lengmang. Kan pemh lo caah kan tuahmi zei ti awk ṭha lo. Hi zawn te ah kan hmuhmi cu tipilnak an in a ti hlan deuh te ah biathli ai thupmi te um i cucu zeidah a si ti si ahcun tuufa thisen nehnak kha Pathian nih tuah awkah a rak fial hmasat hna. Israel in an chuah hlanah kutkaba ah hin tuufa thisen nan neh la tiah a rak ti hna. Tuufa thisen nan neh la tiah a rak ti hna i Ko seh, ngah ko. Tuufa thisen nan neh la tiah rak ti hna i meka zawn ah hin khamhnak kong tampi ai thup. Kutkaba ah tu thisen nan neh lai, nan neh tikah vanmi nih an rak in zoh hna lai i tuufa thisen a nehmi paohpaoh kha fatir thahnak in lanhtak nan si la ti rak si. Cu tuufa thisen kong cu Isaiah 53 a hme pasarih pariat kha na van rel chih a si si ahcun fiang tein na hngalh lai i on au lo tein tuufa bantuk te an hruainak kha na hmuh khawh lai. Cucu Ethiopian pa nih khan a rak relmi cu si. Philip nih a hrilhfiah piak hnu lawnglawng ah khamhnak kong Jesuh kong kha a si ti a hngalh i a zumh i tipilnak kha a in ve ti kha kan hmuh. Lamkaltu ah. Cucaah cun tuufa thisen kutkaba nehnak kong hi tu ah Jesuh nih ai tahchunh i khamhnak kong hi Biakam Hlun in a hmanthlak in rak hmuh khawh a si. Cu tuufa cu ahodah a si? Jesuh Khrih si. Hi lio chan ah hin innchung zia zoh loin tuufa thisen zoh in lanhtak lengmang rak si. Inn chungah mi zachia, misual, mipalh, mitling lo, mi that lainawng, zei bantuk sualnak a tuahmi an si zongah innchung zia ma an zoh tu thisen. Tu thisen lawnglawng zoh a si i tu thisen an hmuh le cangka te an lantak. Cu nih a langhtermi cu nang le kei zong kan zia zoh in Jesuh nih a kan khamh lo. Jesuh thisen thawng pa thinlung ah sual thianh piak kan si, mithiang kan si ti kan zumhmi kha Pathian nih a kan cohlan i cutin cun lanhtak puai bantukin kannih zong hell chung a tlak dingmi kha vancungmi van member a kan ser i cu tu thisen in luatnak an rak hmuh bantukin nihin ni caan zongah Khrih thisen thawngin zei bantuk zeṭhalo a neimi vialte zong luatnak kan hmuhnak cu si. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Khamhnak hi na zia ah thianh si lo, pa thinlung ah thianh a si. Mah ruangah khamh na co nu na zia chia sual si ahcun ka khamhnak a tlau sual lai ti kha phang hlah. Khamh a co ciami zachia kan tampi ko. Caan caan ahcun khamh co lomi hmanh kan tluk lonak tampi. Khamhnak kong ahcun khamh a comi miding felnak in khamh a co lomi misual kha Pathian thinlung ah hmunhma nei deuh rih fawn. Khakha cu khamhnak kong si mu. Cucaah khamhnak zeitluk dah sunglawi ti si ahcun sual tuahnak license pek kha si loin khamh kan co hnu ah zeitluk dah a biapit timi kong lei vancung pennak lei kan cawng cang lai i ṭha te va ngai law khamhnak cu kanmah tuahsernak si lo Khrih a ṭhatnak ruangah le Khrih a dawtnak vel ruangah le kan phui kan tok lo pi a laksawng simi Na sual lo ti biakhiah piak kan sinak kha kan van pemh kan van hngalh i ṭha tein cohlan awk tlak tein zumhnak kan van neih ah lanhtak kan si ve. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Cucu a tuah piak ta hna i mah tikah zeidah ra an kal cuahmah i rali chung le minmei chungah khan tipilnak a pek hna ti. Cucaah tipilnak kha a hmasa si lo, khamhnak a rak um hmasat i tu kha hmasa ah thisen nehnak kong kha hmasa ah luatnak kong kha hmasa a rak chiahpiak hna i a luat ciami an rak si caah khan Pathian nih tipilnak a rak peknak hna kha si. Tuchan ahcun tipil kan innak hi minmei le rili chungah kan in ti lo, a chan ai let dih cang mu. A hlan ahcun biakam chan ah biakam hlun chan ahcun profet paohpaoh hi samzuah deuh rak si. Biakam thar ah samzuah kha cu mi hrokhrawl. So maw? Ai let dih cang a hlan chan ahcun mipi tampi neih khawh a si. Pathian nih khan an ci kar seh ti va tampi neih khawh a si. An kum zong kum 900 reng lo tiang nun nun kha rak set hna. Biakam thar ahcun zei nupi pakhat lawnglawng i then hlah u ti si rih hoi. Te ai thlenmi a tampi, ai lo pengmi um ko, ai lo pengmi cu Bawipa nawl zulh kha ai lo peng ko. Mu le ai thlenmi a um bantukin ai lawh pengmi kha um ve ko. Le annih lio chan tipil an in cu a petu Pathian a si i an innak cu minmei tawm le rili chungah. Atu cu pastor te nih pek a si. Ka kalnak ah hin ka hrin ṭhan i atu lawng bak a si si ti kai hngalh e tiah an ti tawn. Biakinn ah teo song na kan angki hna kan hman tawn i atu cu a sit bak ka si cang lai i a hlan tipil ka in tham cu ka hawipa nih in ve a ka ti ruangah pe kin ko cu a kan hek ve le ka in ve hei ti pawl pemh lo ruangah in boruak sawsawh men in chikhat lungthaw in cawm pe ti lio bantuk mu kha pawl kha in mi an tampi caw an van pemh taktak te tipil in ṭhan kan duh tawn i nangmah bak nih ka pe ti kha si ka rat lai zongah nangmah nih na kan pek ahcun ka in colh la ti hna ka tong caw Vancung pennak ngai ta u ka ti hna. An van ngai, an van ngai tikah aw si tak ti an ti ve mi cu zei si? Kei cu thawngṭha chimtu evangelist ka si. Pastor an um lo nak ahcun ka pek ve ko la Pathian bia ning in. Silo maw? Peknak nawl kan nei ko. Asinain pastor an umnak ahcun ka rian si lo ee tiah ka thlauh hna. Siate zong nih si lo ee an duh fom cu te. Pe ko, pe ko, vei ah phundang zong kan in ruat la lo, phundang zong ahohmanh nih an in ruat. Ka rian kai hngal ko ee ka ti hna. Ka duh bak lo. Lar duh ahcun kha lai van ka thlah u. Evangelist van cheih ve cang hi ti foi te. Van that hallelujah ti foi te. Kan rian si lo. Pastor an um lo nak hmun missionary kal phunphai siseh law kan pe ve ko la cu. Ka kiam bak ko hna i an pawng te ah ka dir ve tawn i tawvel te hna khi ka put piak ve tawn hna. Ma cucu kai rian zungzal mi si. Le kan rian um ko mu. Kha mah tikah nanmah zong nan lung a fim ve hau. Nan fim ciami zong kha practical in tuah nan nan duah tuah ve bak u. Mah bantuk kha ka tong tawn tikah zeidah mah kha kan i fian ti si ahcun lanhtak an sinak kong le an zia ṭhat ruang i si loin Khrih thisen thawng miluat kan sinak kha an van pe an lawm tuk i Cathiang kan hmuhmi cu an dihlak thlarau changreu kha an ei i thlarau ti kha an ding e a ti rih hi aw. Hi. Cucu a chim duhmi cu zei? Hrinṭhannak Khrih thisen men miluat kan sinak Pa thinlung thiamco kan sinak ah theih ta a hau i kan theih hnu ah Bawipa dawtnak kan hngalh. Bawipa dawtnak kan hngalh le cangka zeidah kan tuah lai? Tipilnak kan in lai. Tipil kan in hi si tette khannak si. Maw? Pakhatnak ah dawbiktu Pathian hmaiah tipil kan in. A pahnihnak ah zumtu kan family a simi kan Khrihfabu hmaiah thla kan campiaktu hna hmaiah cun kan family hna hmaiah zumtu hna hmaiah hi ni ni khat thaizing maw tuzan maw pakhat khat cang sual ning law ka kalnak ding kai fian bak i nan ṭah tikah vawlei mi hna bantuk hlah maw ka ṭah sual lai u cih ruahchannak a neimi ka si. Ka kalnak ding fiang tein ka hngalh cang hi aw ti i zumtu hna sin i thla na kan campiaknak thawng hi hi dirhmun ka van dir ve kho cang hi aw tiah langhter khi tette khan cu si. Cucu tipil in cu si. A pakhatnak Pathian hmai kan tuah. A pahnih ah zumtu kan cai mitthli he thla cammi hna hmai ah nan thlacam Bawipa nih an leh cang hi ka thih tikah ka kalnak ding hi vaivuan sual lai u ci ti langhternak zong kha a si chih. A pahnihnak ah cun zum lotu hmai ah kei cu Pathian fa ka si cang caah na kalnak ka kal lonak caan um te lai, na tuahmi ka tuah lo caan um te lai. Ka dawtmi ka hawi ka u ka nau, ka nu le ka pa, ka fale, keimah bantuk ni ni khat na si ve te la mu. Atu cu a hlan ah nanmah bantuk ka rak si, mi piangthar lo ka rak si. Atu cu Pathian dawtmi fa ka si cang hi tiah langhter khi si ve. I cawnya si lo. Kha aa donghnak cem ahcun kan ralpa Satan hmaiah khan tette kan khan. A hlan ah nangmah ta ka si, atu cu Khrih ta ka si cang ti langhter khi a si i cucu practical in kan langhter i Salomo practical bak in kan langhter i tipil kan in cu kha tipil kan in cu tette hmunli ah kan khan tinak a si. Mah ruangah Khrihfabu zumlotu hmai, zumtu hmai, Pathian hmai, Satan hmai, tipil ṭha te in cangmi cu an thi ah hin ral ṭha te an pastor te nih van ah a kai bak an ti ngam ve. Nan theithiam ti? Cucaah tipil in hi Pathian nih a duh. A herh a ti tawn. Mah belte cu by force a hau man in duh ka ti bal hna lo. Nate a sullam cu nan theih ve kha hau. Te a sullam kha nan theih ve hau. Ca pastor pakhat cu a lungfim ngai le ruak humnak ah khan ruak kha thlah ding si ti si. A van thla i a piang thar thar lo thei ti lo kha zaangfak tein a member si ve tikah thla ca mi van ah kai tara le hell ah a kal hnga maw ti hell kal tara le a chung le mithmai zoh pah ve hna ti cu tikah Pathian rian ṭuantu zong Pathian thlahmi kan um bantuk hin ke vawlei thlahmi khi kan tampi ve ko cu mah tikah anih amah kha ka soisel bia si loin kha a thimi pa kha a hrin ṭhan le ṭhan lo kha a nun lio ah tette pakhat hmanh a lang lo tikah khin mi fano ma kha kha awlok ai chong ko pasal ai ti palh a duh ve lo caah khan mu a pa sin ah a kal ti dawp ko hawipa nih tha tein teh thla na cam mi lai pastor pi a pa sin kal ti cu si e aman ko mi cu A pa cu Satan zong si kho, Pathian zong si kho. Pakhat paoh cu si ko la mi cu ti. Tangtak mi kha an hna ngam kho lo. Dawtmi hna, cucaah kan hrin ṭhan hi tangtak mi hna ca tiang hnangamnak a pe khotu si ding ah khin tipil innak hna in tette khan hi a rak sunglawi tukmi si. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Tenh a herh caah sala ka van tenh ta. Kha cucaah pastor te zong vai vuan hna hlah usih. Khrihfa upa pawl zong vai vuan hna hlah usih. Salo maw? Tui em em an chim khawh nak hnga ding caah biapi tuk. Nate hell a tlak ding mi cu tan thimi hi a tla bak hi ti phung cu salo le mu. Van ah na kai bak ti an theih ah cu tette pe an khang len la cu. Sakalo maw? Kha siseh kan van kal ko hna lai. Asinain mi tam deuh nih cun Pathian kha an lawmhter lo, an ruak cu thaseh hram hmun kip ah ai ṭhek dih ti ko. Pathian bia ai palh bal lomi nih mu. Kha an thi hi aw. Zeiruang an thi? Pathian an cungah ai lawm lo ruangah an thi. Kha van ah maw an kai lai hell ah? Aw, tipil an in cang cu. Salomo, Pathian bia ning dawh ka chim ei, ṭha te ngai law. Pathian bia tipil in a um maw? A um. Zeiruang dah tipil an in? Tu thi nehnak khamhnak kong kha a ra hmasat i tipil an in. An in hnu ah Bawipa changreu kha an ei an din timi cu zei tipil an in hnu lah Bawipa thisen le zanriah kha an ei ve. Bawipa zanriah kan ei hi tipil inmi lawng nih ei phung si aw. Ti. Mah a dih hnu ah zeidah ra? Kamhmi lei ah an kal. Kanaan ram lei ah Bawipa nih a hruai hna. A hruai hna tikah kum 40 a rau i kum 40 timi cu za lak tinak si mu. Zatawk te Pathian nih a vel a ṭhumh hnawh hna i a hruai hna tikah mi tam deuh a ti hi. Mi tam deuh cungah Bawipa ai lawm lo i an thi. Khamnak te an co maw? Kamhmi te an co maw? An co lo. Kan ngakchia lio a rak kan cawnpiak lengmang mi aw ka hei luat kai lawmh ve ning ka timi cu zei? Egypt ram hi Satan pennak ti si a hmaan. Mah i kan van chuah bang piangthar kan si. Hi ram car vialte vawlei kan nun chung i kan nun ning salai i Kanan ram hi vancung ah a si te lai ti a ce kan van hei chiat ve ning mu. Kanan ram hi nun lio bak ah comi dawh a si cu. Kanan thluachuah hi. Cu thluachuah cu nihin ah nang le kei zong a kan kamhmi si i a comi hna cu vawlei hrimhrim ah hin vancung ah pa duhnak a tlin bantukin an chungkhar ah vancung pennak a tlung. An nun ah vancung pennak a tlung. Khrihfabu ah vancung pennak a tlung. Chungkhar vanram an dir. A nuam an ti kho tuk. A nuam ti kho tuk. Asinain cu ram nuam thluachuah ram cu mi zei lawnglawng nih an co lai. Pathian a lawmhtermi lawnglawng nih an co lai ti. Kha khamnak cu aho nih dah pa a lawmhter? Fapa nih pa a lawmhter caah kan co. Kamhmi cu zumtu nih pa kan lawmhter ve lawnglawng ah kan co lai. Cawh bak hlah u. Khamnak cu zathat a hau lo. Misual caah a si. Kamhmi thluachuah cu mi piangthar zachia caah a si lo. Khamnak ruah ah hin kan zia zong khamh kan si lo. Tu thisen a sami Khrih thisen zong khamh kan si. Sihmanhsehlaw kamhmi thluachuah cu Kanan thluachuah cu zia a zoh baktu Pathian si. Lungput tiang a zoh. Khamhnak le vancung pennak cawh sual lai ci mu. Tuahsernak le zumhnak timi a um i zoh selaw Laimi kan zate tui em i kan lawmhnak cu a vel thluachuah a si. A vel thluachuah cu tuahsernak pakhat man hau lo. Zeidah a bau rih? Nawlngaih thluachuah kan bau rih. Velngeihnak ah a liam in a liam e he a zi kan pio dih. Velngeihnak ah kan a lio kan a lio i hi kan thi dih cang lai hi. A velngeihnak ah ai zami, a velngeihnak ah a tlumi lawng te kan si. Bawipa vel cu ka caah a za. Na chim lo zongah a za reng ko. Kan chimnak thawng khi a ngan hlei lo. Atu cu level dang kan kai cang la ka ti hi mu. Tha te nan ha van tung. Khamnak cu Pathian nih kan za kan zia kan zoh lo. Misual ca bak ah. Kammi cu piangthar misual an co bal lo. An co bal lo. Mi zachia, mi itkhia, nuarhmang mi, upa rian ṭuan zong tutan cu i din ning i cei hna seh. Nangmah nai cei la. Khrihfabu zong ah hin ti a thiam deuh ai pe deuh paoh hi chuak ning law i cei hna seh ti nan hmang. Pathian nih hin minung tampi a nei ti thei u. A kan dawt caah a kan khingh bia tu si. Thluachuah pek a kan duh caah si. Kan thiam ruangah khingh kan si lo. Kan thiam lo ruang zongah Pathian a kan zahpi lo. Nangmah na ṭuan lo zongah santlai lo tete tor a thim ko hna la. Keimah tal lo cun rawk seh hi ti phun um hlah, nangmah tu nai rawk thluahmah hi. Cucaah kamhmi thluachuah cu piangthar zachia nih an co lo. Khamnak rua cu lungput a zoh lo, zia a zoh lo. Zei zeihmanh Pathian nih a seh uan sa lo, Jesuh lawnglawng a seh uan sa. Kamhmi rua cu mi piangthar hi a kan seh uan sa bak, a zoh cang. Zia a zoh bak, lungput a zoh bak. Zir a neimi nan lut la lo vancung pennak. Khamnak cu nan co la. Ka van chim la mu. A phei in na thi zongah a tung na thi zongah khamnak na co cang hnu ahcun pennak taktak khi cu na lut te ko lai. Zei bantuk zia na neih zongah pennak taktak na lut te na thih hnu lawng na lut la. Atu thih hnu lut lawng kan i tim viar i nun chung i cu vancung pennak nun chung co kan i tim ti hna lo. Vancung pennak cu vancung ah thleidannak um ti lo. Vancung pennak a co bakmi cu hmunhma thleidan Pathian an bia lo. Biakinn then ah zat thiat inn ah khi laikem va lawh kha an huam ti lo. Pathian mitmu chungah ka cawl ti kha an hngalh i amah pennak timi cu zei amah uknak tangah an um. Nu le pa nih pen khawh lomi fasual nan tampi hi. Phundang in pen timi cu uknak si nu le pa uknak tangah a um duh lomi fasual. Zei nih dah an pen la? Na phone nih an pen kha. Phundang in na phone nih an uk kha. Pathian fa si i Satan nih pen khawh si. Phone nih pen khawh si. Khrihfabu zong ah mu Jesuh nih maw an pen hna? Aho nih dah an pen hna? Innchungkhar zong ah aho nih dah an pen hna? Thei hlah. Minung nih pen um cu. Galati chungah tin ti. Nannih cu Thiang Thlarau a comi nan si cang caah cu Thlarau nih cun an uk hna awk a si tiah a ti. Fiannak Bawipa nih kan pek seh. Vun ka zul u khamnak kan co cu pentu bawi kan co. Cu pentu bawi cu Khrih kha a si i a thlarau in kan chungah kan thih tiang a kan umpi. A kan umpitu cu pentu bawi a si. Sihmanhsehlaw cu pentu bawi nih pemmi le ukmi piangthar si loin a kan uktu kha kan kut kan ke kan thinlung kan ruahnak kan tuahsernak ṭhalo in kan uk i a ngeih kan chiatter tawn. Vancung pennak kan co ti lo. Khrih nih uk khawh lomi fasual kan tampi cu. Biakinn lawng ah van i ukter, inn ah zapuang. Chungkhar Khrihfabu ram le miphun zong ah hin ninghngal cem nih uk khi um cu. Piangthar si hoi cu. Chungkhar zong ah holh tam cem nih uk. Rianṭuan cem nih uk. Keimah thawng inn kan cawkmi si dai. Keimah thawng bil nan pek khawhmi si dai. Keimah thawng Norway na phan na thei lo maw? Zeidah nai hngal sak? Mah kha kha vancung pennak si lo. Mining hngal pa pennak. Mining hngal nu pennak. A thi ah khoi dah kal la vancung kai hoi la cu. Khrihfabu zong ah hin mu peng nih penmi khi ka hmuh tawn. Jesuh nih a pen hna lo. Khua penmi hna nan si sual maw? Minung penmi hna kan si sual maw? Chungkhar zong ah pa cem pen, nu cem pen, vancung pen na tung sel le bak kan si. Kan fale te zong hi donghnak ah cun ti nu le pa vancung Pathian bia kan thei a hmaan khamnak kan co a hmaan vancung pennak kan pem lo ahcun mu nu le pa hi dawh kan mah nih kan uk te hna la cu tha in tha kal dai te um holh na thiam lo kan zahpi nu le pa a pemmi fale an tampi sia te zong kawh hlah rawhrom kawh ho lo Na kawh ahcun mu tlangval ka nei la, nungak ka nei la, ani kai lawipi la, inndang ka chuak la a timi pawl khi nu le pa fa an si ko na te anmah pennak te dirh a duhmi pawl an si. Chungkhar ah hin Jesuh nih kan uk seh. Hallelujah! Khrihfabu ah hin Jesuh nih kan uk seh. A ṭhut den cuh hlah. Na cuh ahcun na cei la. Ahodah cuh ai timi a cei? Lucifer, Jesuh ṭhutden cuh ai timmi paohpaoh cu techin fapar tiang khi ṭihnung. Chungkhar ah nu cem Jesuh ṭhutden cuh hlah. Pa cem Jesuh ṭhutden cuh hlah. Khrihfabu ah nu le pa deuh, hruaitu paoh Jesuh ṭhutden cuh bak hna lo si amah lawng kan siangpahrang siseh. A kan uktu amah siseh. Kan ram le kan miphun peng le tlang kan i ṭhithruainak zongah a thiam cemmi nih uk viar, a ngei cemmi nih uk viar, a holh tam cemmi nih uk viar, mi vuak hmangmi pawl kha kan kianh hna le khi thong vialte zam dih a timi pawl kha sene seh ah van ti ah cu ṭha ne lo ti kian amah zong a vai zum ve le khakha kha bantuk pennak Pathian nih zeitik hmanh ah ka pennak a ti lo. Pathian nih uk bakmi kan ka si ko ahcun zeitin me kan ka in cun bia ṭhalo cu a chuah khawh lai. Pathian nih ukmi kan ke a si ko ahcun zeitin me kan kut kan ke in cun Pathian lungfahnak cu tuah cu kan duh lai. Hi bia hi kaa khat te ka chim lai. Na pemh tikah aw a si na ti ve te lai. Kan naupa pakhat nih ai copi i a hman bak a ka ti nai te ah khan tette ka khanmi cu zeidah si? Dawtmi hna, kunya pakhat hmawn maw na duh deuh asiloah ni 40 raw ulh van ka ti law ni 40 raw ulh kai ham lai. Vancung pennak kan pemh hnu cun kan sual peng ka ti lo mu sual tuah hi kan i harh tuk. Zeiruangah Jesuh dawt kha kan i tim cang. Amah dawt ve nak ah ai lawm sawsawhmi kan si lo. Hla zong hi Pathian nih a ka dawt ti hla lawng te kan sai. Jesuh kan dawt ve ca ka nun kai pek la, chawva ka pek la, ka mino sinak kai pek la, mission ah ka kal la ti hla hna hi hi a reu thluahmah cang hi. Jesuh kan dawt ve nak hla nakin Jesuh nih a ka dawt ti hla pi lawng khi a orh lawng orhmi hla lawng khi kan sa hi. A samh lei hla kha kan bau cang. Dawtmi hna, Pathian na dawt taktak a si si ahcun ka van chimmi te kha na nunnak ah na co ve bak la ti ka zumh. Bia na muipi he van timi nak cha khan cun ni sarih raw ul kai duh deuh lai. Pumh lonak cha cun pumh caan um ko na pumh lonak cha cun mu ka life te ah pakhat te tete ka khang lai. Efia le nau le siseh ka dawt zong siseh Efia pa ai manh ko na tein papa ai manh ko na tein a nuar i ina a um ti hi cu atu tiang ka khan man chim ding an nei lo. Zei ruangah ka thawh khawh chung paoh cu pumh hi zeitik hmanh ah tlolh hlah ning ti ka kai seh chih. Cucu ka nu i a pa ka pu nun kha kai cawn. Kai cawn. Ka thawh khawh ko ahcun zeitik hmanh ah pumh hi tlolh bak hlah ning. Caan caan ah cu ka cal bak i sawh chin thawng chim cu ah kan ṭhuat caan tampi um. Ka ngai a hau ko kha kha. Ka nun caah ka thinlung caah a kha nain ka thlarau caah a ṭhami tampi. Pathian nih a herh ti caah a ka sik ko cu te. Cu nuar cu zeidah santlai. Mah tikah he ka hmai cem te ah ka ṭhu. A hmai cem ah ka ṭhu i kan hawipa nih mah te kha ai lak i ai lawm tuk i tette a ka khan cu. Zei ka ti siapa tette in khang ning ca ka ti o. Nangmah kong sale ma cucu vei ah nang cu vancung pennak kong a chim lengmang mi na si ko caah khan ngeih zian a dawt zia na thiam ko la tiah kan ti caah kan chim ko la aw ti chim ko okay Kan biakinn a hmai cem ah na ṭhu zungzal ti. Nangmah a ki lei te ah a ṭhu zungzal mi ka si ve ti. Kum tampi kan zoh kan zoh i ti. Zeiti an in ṭhuat zongah ṭha tein na zoh khawh hna ti. Bible na nolh lengmang ti. Hawi phung an chim lio ah phone deh le Bible kau tak zong na hmang bal lo. Respect khi na pek pek hna i keimah hmanh i thawngṭha chim ning law keimah tiang hi respect pek phun ding ah khin kan rel e a ka ti. A chim duhmi cu mi thleidannak na nei bak lo a ka ti. Na ṭhu i a ho an dir zongah nangmah zong an in ṭhuat pah kha ka theih tawn ko ti cu. Mah kha khan na ngai ko na mithmai a pam peng i na nun ah kai cawnmi cu ti ka nun tu kai hmuh ti. Kei cu nuar i inn ah lawi tak kha ka hmang tawn hna ti. Ka rak i seh chihmi te kha rak thei lo. Mithmai panh tein thawngṭha ngeih khawh, an chimmi paoh kha dawnh zia thiam, a ruh um si le hlonh, a titte kha ei zia thiam. An porhmi zong kha ka thei ve ko, nate khan ka hei hlonh ve ko. Biatak kha kai lak, kai lengmang mi kha a zoh tikah Thazaang ka ngah vemi cu nangmah nun bantuk te ka ṭhu ve cang la ti hi si e ti. Bawipa tu ni sunparnak co ko seh. Atu tiang hi ka nupi ka fale nih papa hi a nuar i ai pum lo ti ding hi vui khat hmanh chim awk an nei rih lo. Ka nu i a pa ka pu nih a rak i seh chihmi te kai seh chih ve mi si. Mah tikah cun zeidah voikhat thlacam sawmtu ka nei i ka va kal tikah zeiti ti si ahcun ka fa hi pumh a duh ti bak lo ca hin nangmah nih thazaang na ka pek piak la. Okay. Kha um lai ci kanmah pa fa lawng bia kan ruah lai i mah cucun thla ka cam piak la aw ka ti. Le kai thawh i thla ka cam piak hlan ah ka thinlung a rami cu na nu le na pa nawl bak nai cawng ka ti. A bik in na nu nawl nai cawng ka ti. Ziah tu hi nai pumh lo nak thlali si cang i Zeiruang na nai pum lo ti si ahcun na nu le na pa hi pumh a nuar lengmang mi an si caah khan mah ka kha nai copy bak ka ti a hman bak ti ve. Van chim dih ka ti. A chim thluahmah ko. A nu le pa nih zeiin tuchun thawngtha chim ek an hei ti thul. Tuchan hlasak cu ek an hei ti thul. Lawipa khin tuchun hlasak cu a tam tuk eh an ti thul. Khakha an hna a lut lengmang tikah khan Pumh nuar kha a nuam ah a chiah tuk. Practical in an nu le an pa nih an cawnpiakmi kha ai ṭhanpi. Mah tikah a nu a celh ti lo i ai pum ti lo le ai pum ti lo i a ka ti cu a tuhmi a zun ko cu te. Tuhmi a zun ko cu te. Khrihfabu kong ṭhat lo a chimtu paohpaoh nan fale pumh an huam ti lo hi na thei maw? Na sual i ngaihchih nu le pa hna. Pathian rianṭuantu hna kong ṭhalo chim, pulpi cung a kaimi hna kong ṭhalo chim. Chim lengmang ti hlah. Biakinn nan kal tikah zeitindah ka nun kai sersiam ding a si, nun zeidah ka cawn la ti tu kha ruat deuh u ti Baibal nih. Mah tikah cun Bawipa nih in ngaithiam seh. A hmaan ko lo maw ka ti, a hman viar ti. A nu zong ka chimh, a pa zong ka chimh. Mah hnu cu atu cu Khrihfabu ah rinhchan awk tlak ah Bawipa nih a hman ve cang hna. Bawipa sunparnak caah si ko seh. Kamhmi thluachuah co lo a fuai te. Cucaah cun nang le kei zong Pathian i kamhmi a kan nei maw nei? Nain kamhmi cu nangmah le keimah nih kan hmur kan ka in maw, kan ṭhut kan dir ning maw, kan phone deh ning in maw, kan luh kan chuah ning in maw, mi kan chawnh kan biak ning maw, mi cung i thinlung put kan neih ning kha Pathian nih a ta dih i hell thlak rua si loin kamhmi thluachuah pek rua. Cucaah velngeih thluachuah cu khamhnak si. Kamhmi thluachuah cu a nawlngeih thluachuah a si. Dawtmi hna ka van nawl ta la mu. Nawlngeih hi a ṭha tuk ko. Kei a ṭha cem ah ka chiah lo, binak ah ka chiah. Zei ruangah dawtnak hi a sang cem ah ka chiah. Jesuh hi na dawt taktak si ahcun nawlngeih khi fial hau lo. Amah kal in na kal. Jesuh na dawt lo ahcun a nawl van ngai hmanh na zai thluahmah la. Nawlngaih hi a ṭha maw? A ṭha sanate a ṭha cem si lo. Zai pah buin nawl ngaih khawh a si. I hnek buin nawl ngaih khawh a si. Cu nak a ṭha deuhmi cu i dawt cang ah cu i fial a hau ti lo kha kha ṭha deuh. Cucaah Pathian nih zeiti zeizong vialte nan tuahmi chungah khan dawtnak in va tuah u ti. Zei dawtnak? Ka nupi ka va nih ka dawt seh ti si loin keimah na kan dawt caah nan tuahmi siseh ti. Hnawm na char zongah Bawipa kan dawt caah ti. Bawipa ai lawm. Na tum zongah, na sak zongah, projector kan tlaih zongah, biangkut tlaih na tlaih zongah, thawhlawm na kholh zongah, mino upa na ṭuan zongah, community upa na ṭuan zongah, Khrihfabu chung lutlai na si zongah Jesuh kan dawt ve nak te te ko. Na lung a dong kho la lo. Ka try cu. A ṭha tuk ka hlonh siang ti lo. Atu na hmai ah hin Efia pa nupi fa kal tak lengmang in hiti inn kip i ṭhial riah hmun te i ṭhial lengmang khualtlawng lengmang a har lo maw titu khi he in neih hna ning law leh ding tampi kan nei hna la lo ka fim ka thiam caah zong si lo kai pek khawh tuk ca zong si lo leh khawh ding pakhat te lawng kai neih dingmi cu zei Jesuh ka dawt ve nak te kan ti ko hna la Hallelujah Jesuh dawt ve nak ah hin cun ningzak um ti lo mi cu lungdong um ti lo mi cu mah bantuk minung sinah Bawipa ai lawm nihin ni na tei khawh lo mi thil tete um sual ahcun Bawipa nih an kan piakmi cu nun thianhlimh si Zeitik ah dah ma cucu na thiang khawh lai? Hi zu nang kan dawt deuh na ti tikah mate. Hi zukhmawm nang kan dawt deuh na ti tikah mate. Hallelujah! Cucu me Ka or nih hin beer thawtnak a theih tuk rih. Natein hi beer nakin nangmah kan dawt deuh ka ti ve cu te. Rian ṭha taktak mi ka rak nei cu. Rian ka rak kal tak lio ah hin tlawmpal tete ka khan ta la. Bawipa nih a ka kamhmi cu zeidah a si a rian ṭuan. Khamhnak cu ka co cang, nate a rian ṭuan kha ka kamhmi si. A karlak vialte kum 14 chung vialte ka tluk pah, ka rilh pah, ka tho ṭhan, a thli te hna Khrihfa upa ṭuan pah in zu hna ka rak din cu mu. A caan caan thawngṭha ka hei chim ve, a caan caan ah cun hawi he mati khan zu kan ding ve. Vancung pennak kha ka pemh lo. Ka pemh lo tikah tikhan ka rak um, ka rak um i kha Bawipa a ṭha tuk i ti kha a dih a donghnak ahcun vancung pennak hi zeitluk in dah a sunlawi timi kha a van ka fianter i kha zei kong hme si ka van chim la ka timi cu nan van tlai kho maw? Nan van tlai kho maw? Hmm? Zeihmeh ka van chim la ti nan van tlai kho maw? Ah, nan thluak ṭha bak si. Nan thluak ai chok lo tinak si. Caan caan ah cu dawr ah kal tawn cu. Pingpong tuknak hna kal tawn cu. Kan try pah hna cu mu. Ka rian hi ka tangruk ka kai hin sarua ka ti thil khi ka rak ṭhi. Aho Messi ka hin thil ka rak ṭhi lio a rak ka ṭhitter lengmang mi khi khi a kut thlir ko khi. Oh si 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 ku beng piak ta tuah si. Kei hi Pathian nih a ka zaangfah i kum ruk ka tlin hin ka pa thil ṭhit si caah thil ṭhit kha ka rak thiam cang. Ka pa nih thil ṭhit ka thiam caah thil na ṭhit thiam bak ve hau ka ti. Ka nu nih bawi a ngahmi ka si caah bawi na ngah bak ve hau ti nu le pa chimh kha kan rak ngai ve. Nu uanset vialte hi hiti hmanthlak zoh men khin design kha ka suai ka suai khi uanset zong ka ṭhi dih. Nu vei ah lai thil zong mu. Cun khot angki siat ang siat angki bawngbi hei ti pawl khi ti atu Bawipa zanriah pek peknak uas sung tiang khin mah khi ka ka ṭhi i mah cucu hmuitinh mi te ka nei ve. Malaysia ah ka tlin lo bu ka sual palh bu in kan nu ka ṭahter pah bu te khin nun ka cawng i he che tiah thil ṭhit te cu kai rianh ve i mah cun a hong ka leng lengmang thil zong van ka ṭhitter ve. Pathian bia kha kan ruah ka thil thil zong ka tlolh viar mah lio khan mu. Le mah cucu thil ka hung ṭhi i hi talei ka hung phanh ah khin thil ka ṭhit lai hi ka thil ṭhitnak hmang in Pathian rian ka ṭuan la. Thawngṭha ngaingai hi cu zeitin hmanh si kho la lo, ka dirhmun kai thei ko tiah ka rak i ruah i mah ka kha voikhat cu ni tam nawn ka rawl ka ulh, rawl ka ulh i Bawipa kha na rian thiang hi ṭuan bak seh ti na ka duh, confirm ka pe tuah. A hlan 1999 lio ah lar na rak ka pekmi kha atu hi confirm lak ka duh le taksa rian ṭuan hi ka ṭuan la tiah le ca tu ka nei, kai fiang fawn lo, i thawh sawsawh ka duh lo, hawi nih fial thawh zong ka duh lo, nangmah na ka fialmi kha i thawh cang timi confirm ngah kha ka duh tiah ka ti. Mah tikah ni tam deuh rawl ka van ulh ṭhan i confirm lak ruah ah khan ka ul i ka ul cuahmah pi lio ah cun job network timi rian kawlpiaktu cozah lei nih khan phone a van kan chawnh. David, rian sau lak te na kawlmi kha kan in hmuhpiak. Ka va zulh. Ka dawtte ka va zul la maw ti. Va zul ko. Pathian nih nun cawnter an duh le sala ka ti, ka va zulh. E, ka darling nih a duh ve ko hi te ka ti, ka va zul i ka va phan hi cu company ṭha taktak mi world level mu khi international level thil an ṭhitnak company special bak khi ka vai hmuh ai. Mirang pa nih a ka timi cu don't lose this job. Na tlolh bak ahcun nai sung la. Ṭuan bak aw a ka ti. Okay ka ti. Ka va kal hi level kha five an chiah. 1, 2, 3, 4, 5 an sak i one kha a van ka phitter, ka van ṭhit rrr ka dih. Two ka van ṭhit, three ka dih, four tiang all tein ka dih. Five a van ka ṭhitter ah hin all tein ka dih i he ti. Ya resume timi mu resume rian sawknak ca kha thil ṭhi ka thiam ti lawng tawi te na ṭial i kan zum huaha lo nain na van ṭhiat taktak ah hin ziah na thiam tuk ṭung a ka ti. Aw ziah ka thiam ti ahcun ka thiam si ko mi cu ka hei ti ve baw. A salo ka chim duhmi cu e ti. Nan nih Burma lei Chin people lei cu nan resume a ṭha tuk tikah ka rak i zumh sual lengmang ti. An van phit taktak level 1 hmanh an ong lo ti cu. He ziah ahodah si ti kha ka duh ngai ve mu. Hmanthlak na hei nei seh law Khrihfa upa zong an tel ve men la. Kha samo ka ti. A hei ka duh tuk ve tikah khan ti. A zung khan ah ka lutpi zeitik in dah na ṭhit ti. E cu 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 ka rak si ka pa i mah cu si cu cu bantuk lio cun ka rak ṭhit cang e ti. Malaysia zong ka ṭhi i hika ka phak hnu zong ah khin kai manh caan te ahcun kanmah traditional khi clothes zong khi ka ṭhi lengmang nu ta pa ta he ka ṭhi tawn in nu thil pa thil he mu ka ṭhi e ti. Ah sakhela vei mu kan thlah siang ti lo a ka ti colh. A ka nawlhmi cu permanent kan pek colh la ti. Cun lahkhah na duhmi bak kan khiah piak lai i na duh caan ka theih ko caah zatani zapani na ṭuan la lo i inn lam nai te minute 15 hrawng lawng mong si cu mu ka hin si caah na duh caan na off lai i na ṭuan hmanh ah hin supervisor na lut colh la ti cu ti a chimtu na sala ka ti cu A ṭha ko lo maw? Hallelujah van ti ding ai tuah cu. So maw? E Bawipa nih pe ka thlacam a ka leh hi ti foi te. Mah cun mu khattelei ah hin ka lung hi 50 khattelei ah 50. Pathian rian ṭuan ding zong ka duh pah. Kha rian ṭuan kha le ka duh pah. Ka mitthlam ah hei ṭuan ning law kan nu kha sui ṭhi hei cawk piak ning hei ca. Ha surprise hei tuah piak ning law. Motor hna khi pau ti khi surprise van tuah piak ning law te inn hna khi dawt ni hna ka mitthlam ah ka van suai ve cu kal ko liu hna nih a fuai te salo maw zan mang hna wu van ti a fuai te ka seh kuzin kha Malaysia harsat tung ka rak chia ti Kawlram ah harsa tung ka rak chia ka ti ve mi cu ka dawt te nangmah hi Pathian a ka pek bak mi na si nangmah he i um hlah usalaw ka thihnak sau tuk cang la ka ti nain keimah nih a cung ka tuah khawh mi hi a pe prek te hmanh chim awk ka nei lo caah khin khi zeimaw tete van neih ve i van zuya cu ka duh bak ve cu ka mitthlam ah ka suaimi a tampi cun Otila ka van phan cang i fapa upa cem ka si ka dawt te zong fanu upa cem a si kan chung le ca zong khi zeimawzat te khi cu kan kuat khawh ve hna la ti khi kan mitthlam ah kan suai mah lio ah cu ka nu le ka pa zong kha inn an nei rih lo an harsa rih a van phak tikah cun zeitluk in dah mu kan ca hin san an tai la ti cu an orh ve ko la cu pheh lo te kei cu ram thumnak a phanmi keimah te lawng ka si ka naupa tu hi ca thiam ve USA ah a hei um ve um thai ding zong si lo a kir colh ding si a ram thumnak ah kuli hlawh bang a phanmi cu keimah lawng ka si ka nu le ka pa ca tiang ka hei tuak tiah ka sih kuzing kha tha tuk ka family ca ko ko ah ka tuah hin ka tha nuam tuk mah lio ah cun mu ka van chuak i motor a ka mawngh piaktu mirang pa nih cun zeitin a ka ti I'm not sure ka ti nganh tak hlah si a ka nawl ṭhan okay motor a van mawngh pah thluahmah hin zeidah ka nun ah ra ka fa Peter kha a kawl le mi nga kha ka pek ko e ti. A rawl a ṭam ca ka eiter i sihmanhsehlaw a donghnak ah a sin ka chimmi bia kha na thei maw ka ti. Na ka, hi vialte nang na ka dawt deuh maw ka ti kha ti. Bawipa nih a ka thawhmi cu rawl ka ulh lio si ve ca si men la. Na rian nakin na ka daw deuh maw ka ti. Dawtmi hna chim a awl te na practical ah a awl lo. Kan nih rethei sifakmi kan ca chinchin cu a awl bak lo. Ka duh tukmi rian si. Thafa rian zong si lo. si khawh le bang ah cu tikhin keimah zong nih saingkhuai te tuah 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 i an company kha cheh thluahmah khi ka timhmi si. Kan mitthli he bak kaa khat te ka chimmi cu kan dawt te ka ti. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Ka duh tuk ko na tein kan dawt deuh ka ti. Kha chungah khan ka family an i tel. Kha chungah khan ka nu le ka pa an i tel dih. Ka pa kan dawt, kan dawt. Vel hlei kan dawt lo, kan dawt bak ka ti. Ka mitthli rulrul a tla i Mirang pa kha khuaruah har tuk. Ka dawt te hi tawn lai hi kai ngeih tluk in ka zanhmi te cu zei si ti si ahcun harsa ngai in khua ka rak sakpi lengmang hna tikah samsi kha ngai tein khua ka sakpi ko bu ah tangka kong te hi a lungre theihnak tete ka mitthlam ah cuang i ka dawt nih hin zeitindah a ka leh la nu a si caah kei nih ka tuak lomi tampi a tuak tawntu khuasak tintuknak kong ah lungre thei tawntu amah nih cun zeitin hme a ka leh te hnga hi kong hi chim lawk a ṭha la lo i vanṭhat a ka ti hnga maw cucu hme Pathian nih a kan lehmi si cu tiah a kan ti hnga maw ti ka van choi thluahmah tuk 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 ka thinlung kha ai pa ai pai thluahmah i ka van lut hin cun ka dawt te ti papa zeitin na ka ti ka van chim ka van chim i zeitin na duh ve maw ka ti ai ruah ai ruah ai ruah i zeitindah a ka ti ve papa Bawipa hmaiah na kun lio si Bawipa nih an hniksakmi dawh si duh lo rilmal hi bantuk hi zeitik ah hme kan hmuh khawh ti lai kan duh tuk mate asanatein mu lan ko a ka ti kan Pathian min thiang thang si ko seh a ca zong a har bak ko la kei ka ca zong a har bak lan ko ti ka van la ni confirm lak ruah ah ni 40 ka kal than Zeicah ti si ahcun Bawipa na rian hi ai thawh ding ka si cang i cu lio ah cu Pathian nih i thawh cang nai thawh ning belte cu ticun sala tiah leihri ka kalnak ding vialte kha vision a ka pek i maticun kan chung tein kalmi kaltakmi nih tein maticun kan i thawk. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Zeidah ka chim duh? Jesuh nih a ka dawt ti cu a ol te nain Bawipa hi vialte nang kan dawt deuh ti cu a ol tawn lo aw. Ka faniang te ka kal cher te ah a der i rawl zong ei duh lo. Nan sin ka rat lai ah hin ni hnih chung nunu rian eh, siang kai hlah seh. Keimah he nuam te kan i kawm ṭi lai. Ṭha te thazaang ka pek la mah cu nuam te kai thawh la ka ti. Kai thawh chiar te a zam mang chia tawn. Voikhat na cu papa a phan ko e, a ka kuh ko e, a kut te nih a ka tong ka thei ko e ti. A hmaw mang khan a ka ngaih tuknak lung khan mah ti khan a um tawn mi si. Kan nu nau a neih ka kaltak a hau cang. Amah zong a dam piang rih lo. Sawmtu nih le Bawipa dawtnak thong te ka van neih. Kal ka van i timmi motor chung ka hung kai hi cu ka fale za te an ṭap. Ka dawt te ka van zoh ah mithmai te a dang kho lo. Ka thinlung hi ba thluahmah i motor kai thawh colh kho lo tikah Bawipa zeitin ka ti. Pathian nih aw pakhat te ka thinlung ah aw bantuk tein fiannak a van ka pek colhmi cu ka fa na family pa zeizat dah an si? Aw mah vial hi an si e ka pa. An tah thawng na celh lo ti ka celh bak lo ka ti ko piat te. Cuti si ahcun ngai hmanh a ka ti. Na kalnak ding tah aw te pa zeizat dah an si ka ti. Ka rel cawk lo eh ka ti. Na ka daw lo maw ka ti. Kan dawt tuk na ka daw ahcun i thawh ka ti. Na nupi na fale hi na dawt tuk na keimah nih ka dawt deuh a ka ti. Hallelujah. Si ka pa kai lawm ka mitthli kai hnawh kai thawh bak ve. Na hin ni tiang ah Harnak kan ton caan tampi, ngaihchiatnak caan kan ton caan tampi. Bawipa nih mualpho an kan chiah lo. Bil pek awk kan nei lo caan a tor. Rawl ka ul i mama chumok nei lo lak tiangin Pathian mithmai kan rak voi khat cu rawl ul a ka thlauh. Papa rawl ul ti hlah ti. Zia ka ti. Rawl ul duh rih hlah, sorry. Rawl ul duh rih hlah tutan cu a ka ti. Kai ruah, kai ruah i nunu hi bia hi awlte a chim balmi si lo. Hihi cu pakhat khat cu si ko la ka ti. A hlan rawl ulh kha ka thlauh lengmang tawn. Na zia ai hlei lo a ka ti a hmaan. Ka kun ṭhan. Na der a ka ti. Na ki sampiak chuk sampiak chumhpiak lawng khi voi ah khi ka tha fak. Na zia zong ai hlei lo ti a rak ka thlauh bal. Aw Bawipa kan nu hmang na ka cawnpiak ti. Amah maw chiat lo tein keimah nun thlennak tu ka kun lengmang i kha lio bantuk khan hlah maw a ka thlauh ti khan kai ruah sual. Nate ai lo ti lo. Ka ṭhutter i nunu zia na ka thlauh. Chim awk ka ṭha lo maw ka ti. Ka hal duh hlah ka ti. Ka dawtte ka chim ko aw ka ti. Ni tam rawl na ulh ahcun na rawl ulh zat in pei mama chumhpiak na hau tawn kha ka ti. Aw si e ka ti. Tutan cu mu mama kan chumhpiak tawn ah zeidah kan ṭamhpiak na thei maw ka ti. Alu te pawl, ngasa te pawl, broccoli te pawl mate ka ti. Si. Papa, tutan cu facang cu kan nei natein ni saupi na kal ahcun ṭhamh kan nei piak dah lo ka ti. Ka dawt te si maw ka ti. Kai thawhmi cu Bawipa ti le rawl nakin kan dawt deuh ka ti ka kun lawlaw. Bawipa tu sunparnak co ko seh. Thian sinah thla ka cam. Bawipa na aw ka theih lo cu sa kho ti lo. Bawipa nih aw ka theihter fiannak te kal cang tho cang a ti ka tho. Nunu Bawipa nih mileng nan nei la a kan ti ka ti. Ka lawi i aw samaw ka ti. Tho law hmunphiah ṭukṭak tete tuah law mileng kan nei la. Pariat a hung phan mileng an ra hlei lo. Pakua an hung phan mileng an ra hlei lo. Ho nih dah an chawn a ka ti. Bawipa nih fiannak ka pekmi si ka ti. Aw samaw ka ti. Nazi a van sau deuh le khakha. Ya Bawipa nih a ka fiantermi hi ai palh hlah maw ti awk tluk khin lungsau nun zumh nun nung kha a kan cawnpiak kai fiang ti lo hi. Zumh ngamnak kal zia thiam hna seh ti ruah Pathian a kan cawnpiak mi kha ka vaivuan dengmang i kan nu nih le ka pawng ah ṭhu a donghnak cu a ka hal lengmang tikah dum ah ka chuah tak a ka dawi ve i a ka hal lengmang ve tete kha awlok chong ai khin ka rak tuah innchung kan hung lut i aw minu pakhat kan inn ah a ra i innka kutka rak king A rak kin i kan inn ah ee na rat lio te kha na thei ti maw ka ti. Aw si maw ka ti. Mah nu khan Bawipa nih a kan zaangfah ciammam i cutin cutin cun ee kan chungkhar ah thluachuah kan hmuh tuk tikah ka thinlung a rami cu Efia pa sin va kal law sifei va tuh ti kha kan nun ah a ra a ti. Van ṭhu ta ka ti. Appointment ka nei a ti. Aw thla kan campiak zokzok ta la ti. Thla ka campiak chuah. Dawtte kha cavuam van phawk. A van phoh taktak hi cu bill kan pek dingmi le ei man din man kan cawk dingmi kuat ti bak Bawipa nih fang nga hmanh hlei lo tein a kan pek. Kan Pathian sunparnak cah si ko seh. Pathian nih a kan kamhpiakmi a rak i dawh tuk. Bawipa kan dawt ve i kan cungah Bawipa ai lawm ko ahcun dawtmi hna. Bawipa kan cungah i lawm seh ti ruah ah a herh ahcun fale kan kaltak ve tawn hna. Ei awk nei lo tiangin vui khat lawng si lo. Nizan ti nih kan tuahmi kha ka chim colh lo aw. Saupi kan tuah lengmang mi khi dawh a caan a zat ah khin a caan te ah hal len hmanh kan chim lomi kha tuah kan van phuanmi te si aw. Hnadang ka ngeih piak hlah u. Bawipa sunparnak ca le thazang i lak ve hna seh ti kan duh hna caah si aw. Kha mah si tikah Bawipa kan dawt fe na kan van ti. A zei dawtmi hna. Bawipa a daw ve mi hna cu mu kan that la an ti zongah Pathian ka daw ve nak ka dawt ve nak te si ko seh an ti. Hri in kan theih la, vailam kan in tah la, mei kan rawh la. Na ngamh maw an ti zongah siseh amen. Bawipa ka dawt ve nak te si ko seh an ti kho dih. Nang le kei cu zu nih Bawipa na dawt ve maw? Kan celh bak lo. Christmas lio ah cu ka dawt ko kan ti. Zatpani lio ah cu ka dawt ko. Atu cu nangmah mate kan dawt deuh kan ti colh. Phone nih Jesuh maw na dawt deuh? Keimah a kan ti ve tawn. Khaini nih Jesuh maw na dawt deuh? Keimah tiah a kan hal ve tawn. Dawtmi hna, Bawipa nih I love you an ti i how about you an ti ṭhan. Na ka daw ve maw an ti ṭhan tikah ding tein maw na chim ve la? Hmaikhun in dah na mithmai chiatnak nai hman la? Hmaipanh te Bawipa kan dawt ve ti khotu si ko hna usih. Hallelujah. A cu a tuktak a lua la kha cu Jesuh kan dawt ve nak ah ti ding kha cu ka siang ti lo. A phu phai bak mi chim zong ah tha a nuam mi khi dawh Jesuh kan dawt ve nak ah ti rai si cu. Kan dawt ve nak ah tiah ka fale hi piang ah he pe hna ning law an ti la an lu an i kheuh la. Dawt ve nak timi cu a petu ca zong ai lung i lunghmui i kan pekmi ca zongah lunghmui dingmi khi dawh patling kan tuah awk si cu. Cucaah cun Israel mi hna cu Pathian nih a dawt tuk ko nain Pathian an daw lo. Pathian dawt lo caah Bawipa an cungah ai lawm lo i ram car ah an thi dih. Thih hlan ah zeidah um? Zawtnak. Zawtnak hlan ah zeidah um? Taksa duhnak. Tuak usih dawtmi hna, zei ruang ah vancung pennak kan co khawh lo? Bawipa uknak tangah kan um khawh lo. Duhdimnak, lungsi hnangamnak kan co khawh lo. Kanan thluachuah, khuaitazu a luannak ram, cawhnung a luannak ram kan lut khawh lo. Kan nun zei ruang dah a rocar thluahmah? Hi ah hin tha te Baibal ah a kan cawnpiak. Bawipa an cung ai lawm lo caah ti bak hi aw. An thi ti ko cu te. Ai lawm lo ti khin stop dih seh law kan van ṭha tuk hnga. Nain ai lawm lo caah an ruak cu thase ram hmun kip ah ai ṭhek dih ti ko hi te. Dawtmi hna, kan pum thihpi lawng khi thi ah ruah sual lai cu. Chungkhar ah dawtnak thi viar cang hi. Dawtnak thi dih cang hi. Bible rel huamnak thi dih cang hi. Thlacam huamnak thi dih cang hi. Dinfelnak thi dih cang hi. Zei miphun thleidannak ngei lo. Dawt cikcek in i ku i re ding u le nau lawngte kan si nain remnak a thi caah huatnak lawngte a nung cang hi. Dawtmi hna. Thih ti hi takpum thi thanvui lawng si lo te. Malaysia India kan van phak ka cun thlacam kan tui cio. Malaysia zong ah operasi a tam cah kan thlacam a tui tuk. Atu cu zoh u law a thi thluahmah i Zapani pum um la lo van ti u selaw hallelujah te ding nan tam tuk. Hong ne cettong kan i tu la, armun kan i tu la, pingpong kan i tu la, tiva kal si ca a te ding nu le pa dawh nan tor cu kan fale zong cu ṭhiamṭhiam. Denmark ram ah hin zarkha ah vui khat te lawng i pumh hi cu dawtmi hna hmai i khah ding zong hin ka ruat lo. Laitlang ah mu kan miphun, kan khua le kan peng le kan tlang ah kan Khrihfabu ah kan chungkhar ah zumtu pumpak nun ah hin Bawipa ai lawm sual la lo ti te khin pei lo an thlo thing an phur pa tlang kip ah an kal i rawl an rak ul kha kan rak ul cio kha rawl ul zong ah zei camping kan tuah la ti ahcun Bible notebook laizal te kan i bei. Kan i bei i zeidah kan i timh cia? Rawl ulh kan i timh cia. Dawtmi hna ka fale na ṭha te ngai um u. Laitlang ah camping crusade a um paohpaoh ahcun rawl ulh a um bak la ti kha in direct bang Mah kha cu understood kan chia. Chim hau lo. Notebook i ken ding ti kha kan theih cia. Cauk i ken ding ti kha kan theih cia. Tuchan cu zoh ko law support um lo ahcun mino pawl camp kai nan duh ti lo hi. Cawnpiaktu zong khualtlawnnak kip ah reket he pingpong he khual kan tlawng hi. Siapa pakhat cu ti si mino pa nih mino nu nih tha te biaruah a duh i atu cu khi tennis tuk a za cang ti a chuah tak dih ti si cu. Ala la la kei ka bu ah khakha a um lo hin. Atu ka u le nih hin cuka kha ti siaherhnak hi hawi le zong nih nan nei ka u le zong hi siate zong nih an nei. Khanak cha ka duh deuh mi cu thawng na chim si cu. I dinh ta timi zong khi kit lo. Pathian he tha te i chawn ve ning ti ka duh caah khin dinh caan te kai ser mu. Ka darling hmanh chawnh caan ka nei lo. Atu tlawmpal te ka chawnh. Ka dawt te I love you kha kan chawnh than te la ka ti ka ngol. Hey, I love you kha Pathian hei ka pe piak seh law tha tuk hnga ka ti. Laklawh te khin dawh. Amah zong ai laklawh tho ko la. Kei zong kai laklawh bak. Salomo. Ka lawi ka chawnh ah hin kei cu ihza cang cu. Ka chawnh hin dawh ka mit ai chin thluahmah le kai hngilh tak cu a hmai zong ka khap lo mu. Kei chim duhmi cu nuamhnak in Pathian biak kan i tim thluahmah cang hi. Mino khen a um cang lai van tiah rawh ulh hna ser chih ding. Mino pawl nih zei tilio um la maw, khem um la maw, barbecue tuah um la maw, bawlung chuih um la maw, a um lo le ka huam lo ti pawl khi nawn nan si cu tu hi. Nan sual nan i ngaihchih lo si ahcun nan zun dih than la. Upa pawl zong retreat kan kal kan i ti ve. Retreat timi cu mu Pathian rian kan ṭuan kan ṭuan i kan thabatnak te Pathian bia he maw a hla he maw thlacamnak he maw pakhat le pakhat vai chem tuan i thazaang vai lak khi dawh retreat tinak si cu thlarau lei retreat. Nihin ni retreat tham cu portrait. Khrihfabu tangka vai hman vai hman i siu hna va thlak barbecue hna va tuah papuar pi nan van tlung le nan sual ni ngaihchih lo ahcun mu nan zun dih than lai capo si lo. Kemh kan tuah la ti zong ah support telh chih peng hau cang. Crusade kan tuah la ti zong ah support telh chih peng hau cang. Kei zong te nih tuk a huam bak mi ka si. Ka hawipa nih kum hnih a ka buk i atu tiang kan i thong kho rih lo. Te nih tuk caan kan nei lo. Pastor pa nih voikhat cu tu si a ka ti peng i ka siapa si. Kei zong ka duh tuk ve. Zan lawlaw seh kan ti. Zeitik zan dik si ma kha kha. E fianu kai hruai ka fale kan amah zong an van i hruai ve. Zan ah amah kha cetong an zaih ve kanmah te nih kan a thaizing ka tho kho lo. Dawtmi hna taksa kan si ve caah nuamh hi kan duh tuk ve ko dawh. Jesuh kan dawt deuh ca pe si cu. Hallelujah. Zoh u sih. Laitlang hmanh ah mu lo an thlo thing an phur. Atu bantuk in van hmeh i ti chuakmi pawl rak si lo cu. Si lo maw? Sa hi kan kawl kan kawl kan kawl i dawh. A donghnak ah cu kan hmu ti lo zu sa kan ei cu. Fia ruat hlah u. Kan kawl kan kawl kan hmuh ti lo ah ui kan zuatmi kha kan thah deh ko. Zeitluk in dah mu Pathian nih a kan dawt. Hika ram ah cun hmeh ti lum, hmeh ti sa, ti kik si ko maw? Ye pawngkal nak hmanh a dang te va kal hau lo inn chungah kal si. Kan nih lai lei cu kal pah, uico ṭhawl pah, vok zong ṭhawl pah, pakhat kha sentry conghter. A hei har ning mu kan tlaihmi hna nih a kan khiahpi lebang ahcun lo bak kha si ko. Ah, mak tuk. Zanlei kan lawi sumsu khi nan thei ko maw? Ting ting ki zong ka thiam ngai ve cu kanmah lo tu lei khi pathum suk a um, pahnih suk a um. Kan tatok te khi kan hei pir tel ti. Kan su kan suk dih hnuah zarkhat caan ah kan i su cia. Mu. Zatani paohpaoh cu sung suk puai bak khi lo ko. Khat lei a tung tung, khat lei a tung tung, khat lei a tung tung, tung tung lo ti si. Nu pawl nih zei thing an hlam i he an phur i electric um lo thing te kha kan ti. Zan ah hi bantuk van hmeh le cangka tein a ciumi si lo. Meifar candle te hna khi hman awk kan nei lo. Phiong nai mu hman awk kan nei lo. Khi special visitor hna kan nei tu ah candle te khi kan hmang. Ti kha pawl kha kan si. Ti kan than ah le ke ti khin na ring lebang cu ti UNICEF kan ngah hlan ah. Tan si bak kan si le a donghnak cem cu lit a umnak te khan kan ting. Mah man cu hoi an thawh hlan te kan thawh lawnglawng ah khin kan than kho. Ti a rak hal tuk tikah kan nu le kan pa kha mati te hin an bawk i ka te hin tlawmpal te ti an cinter i kha kha kholh an ti. A dang paoh cu amah ning si ko. Ah! Nan thei lo le si aw dawtmi hna. Ti amah ko tuk. Zeitluk in dah kan rak harsa. Nain kan chimh hna la. Missionary kan sin a rami hna anmah thawngin cu tluk tluk hi kan har bu ah zarkhat ah voi thum kan rak i pum. Pum hi kan tlolh duh lo. Rian a ṭam ṭuan lo ah ei lo bak si. Lo kan thlo ma man cu ruah a sur ter la ti kan hngal lo. Caan le bang ahcun bawinu nih lei vialte kha a chilh dih i facang vialte an lo dih. A caan ahcun zu le sa nih khan kawm vialte a ei dih. Sanghra sanghra na a lak viar i mah hmanh kha Pathian nih a kan ven lo ahcun si kho lo an ti rih. Zeidah ka chim duh? Harsa ngai te i kan rak tlonlennak Laitlang hmanh ah khan zarkhat ah nikhat pumh hi kan duh lo dawh. Malaysia le India hmanh ah khan zarkhat ah nithum kan rak i pum te. Dawtmi hna, biakinn zong nan nei, motor zong nan nei, thingphur zong a hau ti lo. Nan ṭhut mun TV ṭhaṭha nan nei, phone zong nan nei, tangka tampi nan nei. Ṭha te ruat u sih. Mah lei sang ah zarkhat vui khat pumh nan kan hrih a si si ahcun sau kan rau lai lo i kan pumpi a va thih colh lo zongah Pathian kan tlaihchannak hi a thi a thi thluahmah te lai i next generation ahcun atu bantuk i crusade a kai dingmi hi kan um te hnga maw? Nu le pa hna fakpi ruat hna usih. Thla cam deuh tuah hna usih. Hi tining kan kal ahcun fale lam onh piak bantuk ai chuah sual lai i Denmark ah kan share bak mi hna cu zarkhat ah ni hnih tal a tlawm bik rak i pum cang law ni khat rumro biak zong nei ko i i pumh hi cu dawtmi hna ka vel hlei si lo ka lungtak tein kan sermi hna hi cahta zong kan duh ve hna. Fale zong nu le pa thazaang hung kan pe tuah u. Nan thazaang pek nan kan herh tuk. Nu le pa zong fale thazaang pe ve tuah usih law. Khrihfabu chungah i suai se selaw thazaang i pe deuh hna usih law. Mino zan pumh hei ti te hna khi kan i ngaih cemmi bak si kan Khrihfabu bang cu. Zatani zatani zan ah nubu nih a kan hruai. Bupi pumh ah tu chun pumh ah bupi nih a kan hruai. Zatani pumh hi cu kan i ngaih ning hi khuaruahhar si. Zei ruangah mino pawl nih a kan hruai. Hlasak zong a nuam, thawngtha zong a ngaih a nuam i pumh a huam chin lengmang mi hi mino deuh an van si tikah cun chungkhar hme a dam tuk cu. Chungkhar hme a dam tuk cu dawtmi hna lo thlawh thimphurnak ram le sal bantukin kuli kan rak hlawhnak Malay le India hmanh ah tlolh lo te zarkhat ah voi hnih thum kan i pum ko ahcun ziah hika hin kan tlolh lai. Dir ṭhan tuah usih. Hallelujah. Dir ṭhan tuah usih law kan sungh ciami um sual kun Bawipa nih a kan pe ṭhan ko lai. Kamhmi cu kaltakmi nun nei lo le tlikhnawhmi nun nei lo ahcun ṭhut hmun zeihmanh co khawh si ti lo. Khamnak bantuk a si lo. Vanchiat lebang ahcun Pathian kan cungah ai lawm la lo i nai khawn cuahmah mi tangka khi zuang deh ko la. Kanmah family kong pakhat te kan chimh hna la. Ka dawt te nih hin a nau hi thazaang a pek tawn. Cheuhra cheukhat hi piat lai ci a ti. A chim awk kha chim tawn. Chim lengmang zong kha ai tim hlei lo. Natein caan ah cun minung kan si ve tikah a dai than caan te khi um tawn. A dai than ahcun mu Pathian nih a zoh sawsawh lo i Vuikhat na cu bat khatia le khi ngawpi public bat bak khi an kal ti ko na bu bak no a va pa kho cu. Bat a mong tu a kharuah har tuk. Hi tia le hu ngawpi kal ti ko van pa ring ring cu ti. Cu chin chapa cu a va ngai thiam caw. Cheuhra cheukhat a pek lo paoh ahcun a tluang lo. Cun a van lanh ṭhan. A van pek tlawmpal ah a daithlang ṭhan. Tawnmi hi a nei. Voikhat hna cu rian a kal ah dawh. A bing hi phong a kuak a puak zong thei lo. A thirpi lawng in a va mong cu. Ka nau hi a thinlung ai daw tuk, a lungthiang tuk i a kan chim colh lengmang. Kan ti ve mi cu Zeiti Bawipa na cungah ai lawm lo sasual hnga maw kan ti. Pathian mifa cu tabawa hi kan hman awk si lo. Bawipa he Bawipa nih zeidah cawnpiak ka duh, zei ruang dah a ka tawnter, zei ruang dah hihi a can, zei ruang dah hihi a can lo ti kha Pathian he i hal peng ding kan si. Pathian fa a si lomi cu tabawa si an ton an ton cio. Khakha tabawa si lo mu. Tabawa si lo. Bawipa ai lawm lo ah cu ṭih a nung tuk. Voikhat cu Lai lei in phone chawnh ka tong i cucu ka chungle an si. Tata inn cawk kan i tim. Mah tikah nangmah chawn ta lo cun tiah nangmah kan in chawn ti si. Okay siseh ṭha tuk. A kan chawnh chiar tein a kan an duhnak hi theihpiak colh kha kai zuam i kai chit. Ni zeimawzat rawl ka ulh piak ta hna i hi inn hi cawk ding ma si cawk lo ding timi tu kha Pathian sinah ṭha te ka hal piak hna. Thla ka van cam, ka van cam i Bawipa nih ka thinlung ah fiannak a van ka pekmi cu caw hna hlah seh a ka ti. Mah tikah cun papa nunu rak caw ṭhan hlah u ka ti hna le ka u nih zei ka ti nai thlak tuk a ka ti. Fapa upa cem tiah chim ve lo cu ti kan in chimmi hi a zeihmanh na van i thlak thulh. Kan cawk la kan timi inn sawsawh si ṭung lo inn ṭha bak. Midang zong an si lo dawtu bak. Cu pinah tangka kan neih lo zong kan neih kan neih zong kan neih ruang cawk zong kan i timi si lo. Kan neihmi te kha an theih ve ko le discount kan in pek hna la kan ti dawtnak te he i cawk u a kan ti ruam he kan i timh ciami cu chim ve lo ah ti kan in chimmi cu maw cucu a lang hlat cu na holh cu tam ve ka ti a si. Mah khakha kei ka rian cu chimh kha ka rian si. Mi lawng ka chim hna lo cu. Pathian nih phuan a kan ti ahcun nu le pa zong um hlah, u le nau zong um hlah. Hi bantuk bia hi ka family zong ah ka hman bak mi si. Mi sin lawng ah biaphuan va neih phun khi si lo. Ka fale cung zong ka hmang, ka nu le ka pa cung zong ka hmang, ka nupi cung zong a herh caan ah ka hman i kan nu zong ka uar ngaimi cu ka nun hi a ka hmuh piak tawn. A fale kong hna khi a va hmuh tawn cu. Siangna ma ti cun an um ti hna khi thlacamnak a va hmuh tawn hna cu. A ṭha tuk cu. Ka hmuhmi te kan chimh hna i ka ka fianmi te kan chimh hna. Pathian nawl na ngaih lan na duh le cawk ko ka ti hna. An na lak lo ma kha an na pai cang. An na pai an na pai thluahmah tikah khin kha a karlak te ah khan thil zeidah caan ti si ahcun Hakha ah khan si kaw kan cawk la an timi inn bak kha min cim lio si le min min nih khan a cimpi chih dih. Kan neih tawk tangka te kha min lakah khan a vai fenh chih dih dingmi kha Pathian nih a kan a rak kan sian lo si cu. Mah tikah ee an ti. Na chimmi kha a kan rak caw dengmang kha teh tiah ngaihthiam pakhat le pakhat kan i hal i ah ngaihthiam hal hau lo ka hei ti ve hna mu. Mah cucu ka pa nih zei tuah ve ti si ahcun voikhat cu meithal cawk ai timi meithal ka cawk hnga maw a ka ti. A sullam cu Pathian nih hin a duh hnga maw ti kha van ka hal cu. Mah cu Pathian nih fiannak thlacam hau lo te a ka pek colhmi cu na neih ciami zong zuar ka ti. A lu ai kheuh. Mah lio ah khan inn kong ah a experience cang ca khan a zuar colh. A zual colh. Dawtmi hna, Zeiruang dah mah cu ka chim ti cang. Ka pa hi ramvaih a huam tukmi a rak si tikah khin ka nu kha caan a pe a pe kho deuh ti lo. Ramvaihnak ah khan a caan kha a liamter lengmang tikah khan Bawipa a cungah ai lawm lo. Mah a ka cawnpiakmi si. Thlarau lam ah cun mu pa le fa um hlah, nu le fa um hlah, nu le va um hlah, u le nau um hlah. Bawipa mithmai pei zoh ho cu. Bawipa lawmhter pe ho cu. Hallelujah. Bawipa kan cungah i lawm seh ti ruah ahcun caan caan ah hin a har tuk tawn i i theih piak thiam lonak hna zong khi a um tawn a karlak ah. Chungkhar ah hin pa cem lawmh nai tim ahcun Jesuh ṭhutden a cuhtu na si ti kha theih. Nu cem nih na ka zuh ya lo, na ka chawn lo eh, ka duh na ka tlinter lo na ti si ahcun nu cem nih kan pen caah Jesuh ṭhutden kan cu ti kha thei hna usih. Kan fale zong fahniang zia nei hna hlah usih. Fa upa zia nei hna hlah usih. Khakha kei cu ka kianh hna seh, a le ka theih piak hna, ka nu nih cu a ka dawt tuk, ka pa nih cu a ka dawt tuk, a ka ti hoi la lo na ti ahcun Jesuh ṭhutden a cuhtu na si men la. Faniang a dawt bakmi Abraham kha Pathian nih a hna chuah i a faniang maw a dawt deuh keimah dah ka dawt deuh ti tiang Pathian nih nifatin tein na ka daw ve maw tiah a hna chuahmi kha thei ve cio hna usih law. Cucaah cu kammi ruah ahcun Bawipa lawmhter a hau i Bawipa lawmhter ruah ahcun ṭhutmun lawmhter a ngah lo. Atu chungkhar tampi ah zeidah cang? Bawipa ai lawm lo timi khi ka hmuh lengmang. Khrihfabu zong ah a hau lawmh dah biapi cem? A hau lawmh dah biapi cem? Jesuh lawmh a biapi cem. Na tum tik zongah, na sa tik zongah, na chim tik zongah, na hruai hna tik zongah keimah thawng kan zate a hau lawmh dah nai hmai thak tawn. Bawipa lawmh nai hmaithlak a si si ahcun kamhmi hi Bawipa nih a kan pe ko lai. Kamhmi cu amah sunparnak a langhtertu ding. Nihin ni ah chungkhar zeidawn ah kan thi thluahmah kha thihnak hi zeitindah a rat? Thihnak a ra hmasat lo. Zeitindah a rat? Bawipa lawmh lonak dawh a ra hmasat cu. Kan Lairam ah Bawipa ai lawmh lo ahcun ka dang ai ṭhial rih lai. Khrihfabu Bawipa ai lawm lo ahcun a rianṭuannak ka dang ai ṭhial diam lai. Chungkhar ah Bawipa ai lawm lo ahcun khamhnak cu kan co la nate Bawipa ai phuang kho la lo. Bawipa lawmhter rua dawh Bawipa nih zeiti hung ka daw ve u. Hung ka daw ve u ti. Zeiruang dah Bawipa ai lawm lo, Bawipa ai lawm lo. Zeidah an biak? Zeidah an biak? Siasal kha an biak e ti. Dawtmi hna, siasal a biami nan kut van thlir tuah u. Kan um lo. Christmas lio ah, kum thar lio ah siasal hitia hrawnghrang laksawng surprise ai pemi nan um el maw? Taluk dawr ah ai dawh tuk le tiah ai cawmi nan um maw? Nungak tlangval te surprise nan i pe bal maw? Idol, ha? Kha milem cu Pathian nih a duh maw? Aho de nih an biak? Israel mi hna nih an biak. Israel mi hna nih an biak tikah Pathian a thinhung tuk. Siasal timi cu kan life ah number one kan chiahmi kan siasal si. Pathian nakin kan dawt deuhmi paohpaoh kan siasal si. Tuchan ah zeidah kan siasal? Van ka zul u. Phone a si van ti u. Phone hi kan siasal si. Mi tampi kan caah cun phone lo kan celh ti lo. Na phone tuk te hi Jesuh dawt law thluachuah na co tuk lai. Vancung pennak na ta si ko lai. Kan phone kan hei dawt ve ning hi cu. Pumh na hawn i phone na philh ahcun na kir bak ko cu. Thawhlawm na philh ahcun na kir naisai lo cu. Cheura cheukhat na philh na kir lo. A poi na chia lo. Phone na philh ahcun na awlok chong cang cu. Pumh hman tha thi na thu kho ti lo cu. Phone cu san a tlai cu te aw. Leithlahnak zong ṭha, hmanthlaknak zong ṭha, thlalang bihnak zong ṭha, calculator zong ṭha, mail kuatnak zong ṭha. Ah, Instagram kahnak zong ṭha, game kahnak zong ṭha. Zei paoh a ṭhat tikah memory tampi kan chiah khawhmi si caah useful kan ti la cu. Kan phone nakin Jesuh a ṭha deuh. Hallelujah! Kan phone nakin a let in san a tlai deuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Kan phone nih damnak a kan pe kho lo, khamhnak a kan pe kho lo. Kan phone nih hnangamnak a kan pe kho lo. Tuchan lebang cu lungretheihnak lawng te a kan pek. Zan ka chim i ka van nolh ta la. Zei ruangah zumtu kan nun ah Pathian ai lawm kho lo i a donghnak ah depression kan ngah ti si ahcun relation kan i palh. Hawikom kan i pal i zeidah kan i kawm? Pathian he i kawm lo i phone ai kawm deuhmi paohpaoh cu lungretheihnak nih a kan den colh. Ihnak khaan ah phone a deh tukmi pawl, phone an deh hmanh ah thlarau lei kong si loin taksa lei kong a dehmi paohpaoh cu hawi an kalnak kan van zoh, kan hngar colh hna. An i eihmi kan zoh, kan hngar ve hna. Nungak tlangval kan van zoh, nungak tlangval si duhnak kan van nei ve hoi. An neimi kan zoh, kan hngar hna. An kalnak kan van zoh, kan hngar hna. An tuahmi paohpaoh hngar awk ta kha kan hngar thluahmah hna. A sai, B sai zei? Harsatnak an tonmi vialte kha kan zumhnak zong nih a chei rih lo, kan lungput zong nih a chei rih lo, kan nun zong nih a phur kho rih lomi kha mithi hna kha chikkhat te van bih ta za ko mi kha so Au nih hme kan fial kha kha nu le va nih elnak kong hna kha kan zoh. Facebook ah mi bem bem ba bu zei hngal lo lukhu nai ti ti mi khi nge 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 ati lengmang mi kha he kan hei zoh. Kha he nai kom ca hi mu te na cuang ve cu hi. Nainganzi kan zoh i nainganzi mui kan cuang. Lai thil zong kan zoh. Zoh ding si ko na te kan luan tuk cang dawtmi hna. Kha chung a rami zawtnak kha kan lung nih a phur kho lo ti kha kan hngal lo. Kan deh kan deh. Kum tlin lo i kum tlin hlan i nungak tlangval a thiammi kan tam tuk cang cu kha. Cu pinah patung no nu tung zong nungak tlangval thiammi kan um hei khoi cu. Nan ningzak lo maw hihi? Nihin ah mu Pathian mi he nai kawm ahcun thluachuah na co ve la. Support a thiammi he nai kawm ahcun support na thiam ve ko lai. Bawipa an cungah ai lawmmi na family he nai kawm ahcun Bawipa na cungah ai lawm ve te ko la. Kan kawmhmi a biapi tuk. David le Jonathan cu Pathian nih a ṭhit chih ko na na tein Jonathan nih a kawmhmi cu tisami Saul kha ai kawm a pa. Ai kawmhnak ah a thi beh ve. Nai kawmhmi hi fek tung kawmh hlah mu. Nangmah he kawmh dingah Pathian nih a kan ṭhitpiak chihmi cu zeidah si? Bible hi si. Kanmah he kawmh dingah Pathian nih a kan ṭhitmi nun cu zei? Thlacam nun si. Kanmah he ṭhit chihmi nun cu zei? Biakinn i pumh peng te hna hi si. Kanmah i ṭhit chih cu zei? Nan sia te hna hi rawlhawm kawh ve cang u. Nan inn ah mu mileng a thawng a ting nan nan neihmi zong kha a ṭha ko. Khan nakin a ṭha deuhmi cu nan pastor te nan inn i kutka an lammi khi a sunglawi deuh. Na inn ah na pastor pa ciammam te i zeidang ruang a si loin aw siapa thluachuah hung ka hal piak tiah nan sawm bal cio maw? Inn cawk lai ka talh la lo. Motor motor cawk hnu ka talh la lo. Nau neih lai ka talh la lo. Ciammam tein ka fale hi thluachuah van kan pek piak seh. Kannih family hi thluachuah hmu ve seh tiah ciammam te a puah hmenh na lak cio maw? Mah hmanh tuah lo bu khin dawh Bawipa ka cungah i lawm seh ti kan duh cu ai lawm la lo. Pathian mi hna dawt ruang thluachuah timi hi ka pem. A ruang cu ka pu hi Pathian mi a dawt bakmi si. Amak le amak kho tuk. A tincomi thluachuahnak hi mu. Cucaah cun dawtmi hna, kan i kawmhmi hi Pastor te hna kawm hna usih ca. Pathian a ṭihmi hna kawm hna si ca. Mi kong ceih huam tukmi nai kawm tuk ah hi nangmah zong na mui a pe ve cang hi. Na va chim ve, na hei thiam ve lo ning a herh lo tiang na hei por. Kei mu ka rak komh deuhmi hna hi Pathian rianṭuantu hna an rak si cu. Hawikom ka van i palh i zu ka rak ding ve hoi cu. Komh timi a biapi tuk i Jesuh an komh tuk ruangah khan no haw Johan le Peter le Jemnak ah tlang tiang Jesuh nih a kaipi mi hna si cu. Na komhmi kha Pathian a lawmhmi si ahcun tlang tiang dawh an kaipi la cu. Na komhmi kha nai palh ve si si ahcun Saul bantuk ah a thihnak na thi ve la kha. Dawtmi hna mino pawl hawikom i palh hlah u. I palh hlah u. Cun na komhmi kha social media in zeidah na komh ti kha a biapi tuk. Depression, anxiety, lungretheihnak, a herh lo ah khi Bawipa nawl ngaih ruang i lungretheih um ve ko. Nun thiam lo lungretheih i khoika dah rat? Phone a herh lomi kan va komhmi a tam tuk ruangah. Mi kong ceih hna kan va komh. Khi capo hna kan va komh. Cun comment chiachia hna kan va komh. Hawi he ai simi hna kan va komh. A ṭha tukmi komh kha kan tlolh thluahmah. Kan tlolh kan tlolh thluahmah. Joshua le Kaleb nih cun Moses kha an i seh chih i an komh bak i an i komh ning a fek tuk tikah biathli tiang an i chim ngam i ṭha te cawnpiak zong an i ngamh i a dih donghnak an thluachuah an i hrawm i Sadrak, Abednego Mesak bantukin fek te an umnak cu komhmi ṭha ca a si. Bawipa kan cung ai lawm ve khawh nak hnga ding caah dawtmi hna kan komhmi tiang khi kan ralring a hau. Pumh a huam lomi kha va kom tuk hlah. Mi kong a ceih tukmi va kom tuk hlah. Va hua kan ti lo. Na level kha plus one lawng a si rih ahcun minus one kha va kom hlah ca. Plus one tal kha i kom ca. Tha te ngai mu. Kan level plus one a si ahcun plus two tal i kom ding. Plus one tal i kom ding. Plus one kan van si do minus one pahra kan va kom cu. Azin na ṭhih cu. Plus one na si si ahcun plus 10 si khawh kha van i zuam law minus one a sami panga na khawmh khawh te lai. Nan van fiang ko maw? Na level kha tha te ruat law ka kal ah hin an tuahmi a tuah ve ding phun maw ka si? Keimah ka kal ah hin an nawl ai cawn ding phun maw ka si? Bawipa a ngaihchiattertu ding maw ka si? Asiloah keimah nih hin dah ka dawh khawh hna lai i keimah nih hin dah an sinah nun ka cawn khawh la timi i ruat ta. Mah lo in nangmah level one lawng na si i level minus one a simi pathum na vai kom ahcun na vai ciah cang la cu kha. Plus zakhat hna na van si le bang ahcun mu minus one 90 na komh zongah na tlu ti la lo. Hawikom nan dawt bak kan dawt bak a si ahcun an caah plus tampi a neimi kha kan si hmasat a hau. Cucu minus le minus lawng kha kan i tawn i a donghnak cun na mui tiang a minus dih. Dawtmi hna, Bawipa kan cung ai lawmh khawhnak hnga cin cu Salm fung khatnak zeitin dah ti kan zate rel ṭi tuah usih. Salm fung khatnak pakhatnak mi ṭhalo hna thangpi in khuakhannak ah ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lomi cu nehsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuahmi an si. Cun teh van pe u. Bawipa nawlbia tu ah khan si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan a hmaan tein a thei a tlai i a hnah a awi bal lomi bantuk an si. Cun zeiti an tuahmi thil kip ah khawng an tong. Bawipa thluachuah um ko seh. Bawipa nih a kan kamhpiakmi cu zei? Tiva kam ah a khomi thingkung kha si. A laka hmuh khawh si lo maw? Si hlah. Kha tiva kam i a khomi thingkung si khawh nakhnga ding ca cun Bawipa nawlbia kha chun zingzan in ruat a hau ti. Kannih cu kan ih lai tiang kan ruahmi khi hei tuak cio ko. Na hmai nai khap maw? Tiva kam ah a khomi thingkung si kan duh maw? Thang deuh in. Na duh a si ahcun zingzan ni na ih lai na ruatmi na thawh le cangka na ruatmi kha i tuak ve na sa kho ding si maw kha? Na ruahnak chia ka lo maw? Thawh le cangka te zai hmangmi pawl. Cucu zeimen na ruah? Tiva kam ah a khomi thingkung hi Pathian nih a kan kamhmi si. Khamhnak a comi paoh nih an co lo. Bawipa an cungah ai lawmh lawnglawng ah an co. Zei bantuk minung dah Bawipa nih an cungah ai lawm? An i komhmi kha tangka nakin Pathian an komh deuh. Hawi nakin Pathian an komh deuh. Nuamhei nakin Pathian an komh deuh i an i komhmi kha an ruat peng. An ruat peng i an ruatmi kha an tiva cu si. Zu na ruat peng ahcun na tiva cu zu. Khaini na ruat peng ahcun na tiva cu khaini. Zei mui hme na cuan la? Tiva kam ah a khomi cu na cuan lo hrimhrim. Atu lio ah weather a laklawh lio sele nan thingkung tete hnah pakhat hmanh ka hmu lo. Nan mui zong hnah nan nei lo hi. Hna ummi thingkung cu thliar hna pre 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 tete on. Hna um lomi cu zzz ti hna on le atu hi nan aw zong zzz timi pawl nan si men la. Mi ṭhalo nak khuakhannak zong ah na tel lo. Kan na tel lo ti lawng kha za lo ti. Chun zingzan in an ruatmi cu Bawipa nawlbia lawng kha an ruat ti. Dawtmi hna, hi Bawipa nawlbia lawng chunzan a ruattu pa hi mi mak taktak, mi lar taktak, Pathian mi dawh a si aw. Ai mat lo ning, a busy ning, huatu tor a nei. Nuam duhnak tor a nei. Sui le ngun chawva tampi a nei. Cun a nunnak ah hin rian tampi Pathian nih a khinh. Ruah ding tampi a nei na tein ruah tlak lo ah a chiah i a ruatmi cu a rian kong si lo, a nungak kong si lo, a suingun chawva kong si lo, Pathian nawlbia kha a ruat ti. Ka uar taktak. Nang le kei Salm caṭialtu pa bantuk hin Pathian nih rian hung kan khinh sehlaw pumh kan thei la lo. Zoh ko law phone pakhat te hmanh ah kan busy si kaw. Pahnih cu pek ngam cu kan si la lo. Ti. Anih cu nun a thiam tuk. Cu tluk tluk i Pathian nih rian a khinh na tein a khuaruah ai palh bak lo. Pathian nawlbia kha chun zingzan a ruah. Zei nawlbia dah si? Nawlbia lak ah a ngan cemmi, a biapi cemmi pakhat lawnglawng a um i cu nawlbia cu mi piangthar kan si hnu ah a hau paoh nih kan zulh bak ding a si ṭung i Pathian zong nih hau paoh a kan hauhmi a simi cu nawlbia lakah ka uar cemmi cu na Pathian kha daw ve ti khi dawh a si cu. Pathian ka dawt bak ve la ti kha a ruat peng. A ruat peng. A ruat peng. Pathian dawt ve nak ah Bawipa kan cungah i lawm seh ti ruah hin fim hmasat hi hau seh law ke ka ṭhu diam lai. I dawh hmasat hau seh ka ṭhu diam lai. Angki bawngbi ṭha khi hau hmasat ding ka ṭhu diam lai. Na piangtharnak mah can hrawng van rau ta seh, rawl hna van ulh ta, hei ti si seh law ka huam lo ka ti bak la. Bawipa kan cung ai lawm i Jesuh dawt ve nak ah hin dawtmi hna chaw le va hau lo, dawh a hau lo, hmun theng a hau lo, a biakinn le a pulpi cung theng a hau lo. Zeidah hau? Dawt duh ve nak thinlung te lawng hau. Hallelujah. Pathian nih an dawt si ahcun dawt khawh ve nak na nei. Cu chun zingzan in a ruatmi hna cu tiva kam ah a khomi thingkung ah a hman tuk eh hihi cu ah kan chim lengmang ko na te mu co lo a fuai te. Tiva kam ah a tlaimi thingkung cu zei lungsau a herh le lungsau thei an tlai piak cu. Ngaihthiam a herh se ngaihthiam an tlai piak cu. Bawmh a herh si le bawmh an tlai piak cu mu. Punghman te an hning hna an hnah te kha an hning no peng. An ruahmi kha Bawipa kan dawt ca ka ngaithiam mi si. Bawipa kan dawt ca biakinn ah ka kal mi si. Ka ṭhut han Bawipa zeitindah na ruah ve hnga? Atu hi ka huam lo sakaw, aw Bawipa zeitindah na ruah ve hnga ti ka van ruah hin pe ka celh lo tiah van i thawh riangmang kha a ruat peng caah anih cu e ti tiva kam ah a khomi thingkung bantuk a si e. Cu bantuk minung kan si khawh nakhnga ding caah cun kan ruahmi tiang a biapi tuk, kan i kawmhmi tiang a biapi tuk i Bawipa kan cung i lawm seh ti ka duh kho tuk ee. An siasalpi cu aw Israel mi hna an van ser ciammam i an zate fonh ah pakhat mah an ser pahnih pakhat an van chuahpi. Siasal a biami kan um lo kan ti kha si lo maw? Kan bia maw? Atu pate nih hin inn ah van i lawipi seh law nu le pa nih ziar nan lawipi. Hihi kan biaknak ai ralkah mi si. Khoi? Zeiruang nan na cawk? Nan ti cio la. Van i lawipi hna seh law zei kan tuah la? Kan khui viar la. Kan hlawt lai, kan i fahsak lai. Cun Pathian a ṭihmi kan si lebang cu zei kan tuah lai? Kan khup kan i bil bak lai i Bawipa ka fale nih zei an tuah ti kha an hngal lo. Hi siasal hi an lawipi caah kan ngaithiam ti hi kan kun i thla kan cam hrimhrim la tiah ka zumh. Sako maw? Kha siasal biak hi zeitluk dah Pathian ai lawm lo ti si ahcun vun ka zul u ka thin a ka phawtu a si. A thin a alhtertu hi siasal biak a si. Pathian thin a phawtu hi siasal biak a si. Khamnak a co na an co nain siasal an biak caah Pathian thin a phaw. Tuak hmanh u dawtmi hna. Lungkhawn hi ti van ka zul lungkhawn hi ṭhat lo le siasal biak he ai tluk ai khat tinak si the same. Lungkhawn timi cu a sullam cu zeidah si van ka zul lungkhawn ti cu theih ko nain tuah duh lo mah kha lungkhawn si. Dawtmi hna tunai ka chim kha. Zeiruangah Laimi kan cungah Bawipa ai lawm lo? Zeiruangah chungkhar kan thi thluahmah? Khrihfabu kan thi thluahmah? Siasal me kan rak biak diam hi. Atu ah dawtmi hna kan hal hna tikah siasal kan bia lo nan ti. Asinate Pathian bia nih cun lungkhawn hi e siasal biak a si a ti. Nu le pa chim ngaih hi nan thei tuk ko ṭung ka fale hna. Thil ṭhalo timi hi nan thei tuk ko ṭung. Nu le pa zong thil ṭhalo ti hi kan thei tuk ko ṭung. Baibal hi kanmah le tawkte cun kan thei ve cang ko cu te. Thil ṭha a si ti kan thei kan tuah lo. Thil ṭhalo a si ti kan thei kan nolh lengmang. Lungkhawn si ko lo maw? Pathian bia bu hin dawh siasal kan rak i put cio hi. Milem cu a khuai le a hlawnh cu kan thiam nain lungkhawn khuai kan thiam rih lo Laimi nih. Siasal kan fale inn ah van i lawipi hna seh law lungfah le ngaihchiat cu kan thiam la nain na lungkhawn hi teh na lung nai fahpi maw? Hi lungkhawn bu hin maw thluachuah hmuh kan i tim? Na hmu kho ve hrimhrim la lo. Ka rak hmu kho bal lo. Cucaah cun Israel mi bantukin kannih zong kan si ve sual nakhnga lo Satan nih update a tuah dih cang. Aw phura hmai ah khin an kunter la lo. Milem hmai ah khin an kunter la lo. Ningzak a thei ti kha hngalh cang. Mi nih an nehsawh la ti kha a tuak ve cang. Satan nih update a tuahmi tampi a um ve cang i a hlan ahcun phone um lo atu cu phone chan a si bantukin a hlan ahcun langsa ngai kan pi le kan pu hna kha rak chawnh hna khuachia nih. Nihin ahcun khati khan rian a ṭuan ti lo a zir tuk caah mino an in hlen hna zong nan i thei la lo upa a kan hleh zong kan i thei ti lo thla kan cam lo le bang ahcun theih khawh a si ti lo ai dup. Sihmanhsehlaw tuni ah Bawipa nih theih khawhnak kan pek ṭhan lai. Hallelujah! Siasal na bia ve maw? Na tawngmi vialte, na hmawmmi vialte, na theih ko na te na nawl lengmang mi hi na siasal hi na thei maw? Biakinn hi ka lei Bible i ceh siasal he rat khawh si hi na thei maw? Pathian bia ngaingai ai ruat lai ci. Thlarau kan co lawng a za lo. Thlarau pi he siasal biak khawh si hi. Siasal na bia bu hin maw Bawipa thluachuah ka pe na ti lai. Na lung a fim ko ahcun ngol u selaw. Te le fa chan tiang khin thluachuah ham zia thiam cang hna usih. Pastor nih a kan chim kan ngai hlei lo. Evangelist lungpai a kan chim kan ngai hlei lo. Na lung hi zeitiang dah khonter na timh? lungkhawn hi siasal biak pe si cu. Israel mi an zapi fuan in pakhat lawng an ser. Kan nih cu nu bik zong nih nan ser, pa zong nih kan ser, fale zong nih kan i ser i atu kan luhnak tete ah siasal hi tor ka hmuh hna i Thiang Thlarau an sawm cio caah Thiang Thlarau nih cun a khuai thluahmah ko. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Hi ruangah hin pei Pathian kan biak bu hin kan tlau ka tinak cu cu. Van ka zul u. Aw nem ngang in lungkhon khawh si. Zin ngang zong lungkhon khawh si. Sama hei ti tuah bal lo. Tam tuk ka tong. Sia tu caan cu thazaang ka ngah tuk. Bawipa thluachuah an pe seh. Ka philh lau thlacam ka bawm maw. Tong peng. Mah ruangah mi vialte thazaang ka ngah tuk ti zong zumh thu kai tim hna lo. Aw nem ngang lungkhon ngang. Zathat i lawhter lungkhon. Zin ngang i lawhter lungkhon. Siate an ra paoh ah rit a thi lo. Inn ah lungkhon. Na siasal hi zeitiang dah na nganter la? Siasal cu Pathian thin a phawtu si. Ka mi hna nih cun ee ka cahmi hna hi chikhat lo ah pe an philh hi ti. Mah hngal lo an i chuah e ti. Siasal an biak kha Moses nih thawng a van theih ve le cangka te Moses a kut i a ummi lungtlap bak cu den a si. Zeidah mah nih cun a kan cawnpiak? Siasal cu mu na co ciami tiang khi an sunghtertu si. Milung khawn cungah Pathian ai lawm bal lo. Na hna nih cun tiva kam ah a khomi thingkung ti kong cu na thei zungzal ko la natein na ta si kho la lo. Khamhnak bantuk si lo. Cucaah Pathian nih kamhmi kong ahcun kan thinlung a zoh. Khamhnak kong ahcun milung khawn zong Pathian nih khamhnak pe ko hna. Hallelujah! Kamhmi kong ahcun milung khawn Pathian nih ahohmanh lutter hna lo. Cucaah cun kha lungkhawn hi hmang hna lo usih. Tuchun caan ah khan hika hmaite kan hung chuak i thla kan cam. A za maw? A za lo. Pathian hmai kan chuak, kan sual, kan i ngaihchih, kan tuah ṭhan lengmang. Christmas ah kan deh, pulpi hmai ah kan deh, kum thar ah kan deh, birthday ah kan deh, nu le va kan i um ah kan deh, inn kan cawk ah kan deh, motor kan neih kan cawk ah kan deh, nau kan neih ah kan deh, ka tuah ti la lo ti khi si. Kan lung a khawn tuk tikah voi zeizat nawlh dah kan i tim rih. Dawtmi hna, Satan hlennak hi kan rak thei lo caah i fahsak lo ding tein dawh siasal hmai ah hin khupbil ngaingai si loin nuam em em i biakinn tiang i siasal he Pathian he biaknak pahnih in dawh pei lengmang a kan hruai hi. Kan sat le sat lo si law kan kih le kih lo ko si. Hallelujah! Na kalnak ding fiang cang. Siasal na khuai lo ahcun Pathian nih an khuai la. Zeiruangah an thi? An ruak vialte ai thek dih. Na siasal maw na khuai lai, na family dah Bawipa nih an chim hrim la. Zeidah nai thim la? Khamnak bantuk si lo. Khamnak bantuk si lo. Lungkhawn hi siasal biak a si bak ti ko. Zeicahdah siasal a biami kan tam ka tinak. Pahnihnak cu hakkauh hi siasal biak phunkhat a si ve ti. Tlangval pawl nungak pakhat na nei ahcun nei mah kha nei thai. Nungak zong tlangval na nei ahcun mah kha nei thai. Pakhat va sa thul ka lei va sa thul. Mah kha na tlangval salo na siasal ai chuah kha. Cun nungak tlangval na nei tik zongah hin thlacam daithlannak ah hmang hlah u, Bible rel daithlannak ah hmang hlah u. Nungak tlangval kan neih tik zongah zei kan fale hna na nu le na pa kha na nungak na neihmi na tlangval na neihmi chim bak zah ding si lo. Samson mah kha tuah lo caah a donghnak ahcun Delilah nih a thah bak kha. A thli te thil tuah hmang. Tu mino pawl ka hin 70 80% cu a thli tein nungak tlangval a neimi nan tampi hi. Inn siseh law khah kan ti la kan ruah hna la. Ka cu ruah awk ṭha lo. Thaizing hna nan pum sual la lo. Ka hin a thli tein patung no nutung no hi online maw khi social media in maw a thli tein hi khi mah bantuk a neimi nan um ve ka hin nan um ve hakkauh phung si lo patung na si kha i hngalh nutung na si kha i hngalh na hakkau hlah seh Pathian thin na phaw ahcun na celh la lo nai muai cok la lo phone ka khat te kan van deh minute pakhat minute 30 a za ko cu kan deh kan deh kan thai lengmang kan thai lengmang a dih kho ve lo le phone nih ze kan ti hnga ziah mi tluk tluk na ka uar hnga kan ti la mu phone nih holh thiam seh law zing na ka deh zan na ka deh ziah me mi leng in zong na ka deh ziah hi tluk ro man na ka uar hnga na mual pah cang hi te kan ti la kan phone nih holh thiam seh law mu na lua tuk ka dua a caan te hung ka deh ve ko i caan zong ka pe ve ko hei ti phun khi sala cu mu acu zal zong ah na ka deh na chuan na ka deh na ka muai thul rian vialte na tlolh dih cang ca zong ca zong na thiam ti lo e ka dua hi tluk lawm ah na ka deh la ti ka rak thei lo cu te an ti men la cu Voikhat cu mino pawl nih Satan kong khi an si unsa tuk i siapa kan in leng kho maw ti khi si. Kai phoih ta la sorry si mu. Kan in leng kho maw ti khi si. Oh, siseh kan leng u ka ti. Bawipa nih tuan deuh bia kan hal hna bantukin ka lung kha pik a van ka fimter ta i nazi minute 15 chung kha mino pawl kha biaruah lo te khin kai ṭhutter. Kai ṭhutter i ka zoh ko hna. Minute pathum a rau lo. An phone an i chuah cio i an i deh dih. Minute 15 chung ka kha ka ngiat ko hna. A donghnak ka hung dir ka fale phone de ah maw nan rat keimah leng ah an ti. An ningzak tuk i. Pathian rian ṭuan pipi zong phone deh pah in kan i chawn viar cang. I ṭhing hna usih. Ei pah zong phone deh. Hawi he i chawnh pah zong respect ṭha te i pek lo. Khuazei officer bang. Kan hak a kau ning hi nu le va hmanh hi kan i pehtlaih kho ti hna lo. Phone nih a kan khi siasal bantukin a kan tui cuahmah i kan tei khawh lomi zong tuah tuk ding si lo mu. Kei ka dawt te nih hin a fale hi tihin a zoh hna pakhat te ka van tanh ta la. Ngakchia no te a neimi nu le pa ca zong a ṭha khun la mu. Tanghra a awn hlan chung paoh Efia hi phone cawk piak lo. A duh tuk ve ko. A cawk piak hnu ah zei na phone ca thla cam ti. Cun ihnak khan ah luhpi bak hlah ti. Mah cucu naite ah Efia nih ka dawt le keimah sinah khan tette khan kan ngakchia te mah bantuk nan tuahmi cu nunu papa thank you bak si. Phone kha rak i lutpi pe ning law atu dirhmun in ka dir kho hnga maw ti ka ruat e ti. Bawipa thawng a si. Hallelujah. Fale dawt lung in kum an tlin hlan ah phone kan cawk piak hna i ah faisit a simi motor chung i minung pakul cuan he ai lo cang cu. An engine nih a chei ti lo. Cu ahcun an ihnak khan tiang an lupi atu an siasal kha a ngan thluahmah. Ihnak khan chungah phone kan lutpi ciammam i ngakchia bang cu an nuam tuk cang kha. Cazoh lai bantuk khi an um i mah khan kan van lut le cangka te phone khi tikhin an he nawh caw. Mah kha kan van chuak le cangka mah kha phone kha an hei zoh ṭhan i an le tuk ve cu kan fale pawl hi. Ti atu cu an le ti lo mu cu hlan kong ka ti bia aw. Le nan fale an kum a tlin hlan ahcun a si khawh ahcun tanghra an on hlan tiang hi cu phone cawk piak bak hna hlah u law kan fale zong hauh bak hlah u ti kan duh piak ngai hna. Tuan tuk phone cawk piak piatana hi phisin a har taktak mi si. An zawi kho lo, an thinlung a phur kho lo, an siasal ai chuah, an hak a kau chin lengmang i a thli te hna tlangval an rak nei, a thli te nungak hna an rak nei. Nungak an ei rua lo timi hna dawh pali hna an rak i thlem man cu. Tlangval an ei rua lo kan ti pali hna an rak thlem, panga hna an rak thlem man cu. Ka hawipa nih zei ka ti Ziah atu chan i dang ah vei lo nungak tlangval hi an thiam colh lengmang he ti kha si aw. Kai thawh ve i aw tulio hi cu khi organic a tlawm tuk le mi awza pek chom i rawl kan ei tuk ruangah khin khi nungak tlangval kan thiam mi zong a rang deuh le sala ka ti le a ka ruah lo mi pi na ka le ma cu semen la ka ti cu kan i capo mi si aw mu. An cu zan hlan ah phone nih a tawh viar hna. An par dawh kha a tawh dih hna. An thluak a tawh, an thinlung tha a tawh. An zatha vialte a tawh i an zohmi hi lapsong hna cei cikcek in an rak ngai cu. Lapsong an ngai bal rua lo ka ti ka fale hna hi an rak thiam dih hi aw. Zei ka ram an rak ngai hnga ka ti ka khuaruah har tuk cu. Pathian hla te bai van sau an i har tuk hoi ni mu. A thi te kan tuahmi kha mah bantuk lawng te si tikah khan kan ha a kau a kau chin lengmang i van thlauh ahcun a thir bang kan thir cang zaw. Ka fanu a pahnihnak nu te hi ka dawt he kan cawm piak i voikhat cu kem nih khin suai a van i timh. Cu kem cu khi simple te khi si. Hiti a tlak hi hiti a tlaknak zawn te hiti chiahmi pawl khi si. Zei kem pipa zong khi si lo. A nu he ṭha te kal lem sui aw. Ka chiah ko la sana tein ni khat ah silole ni hnih ah zarkhat ah mah tiang khin ka zoh kho maw ti. Okay, level kha kan van sawh piak. A donghnak ahcun mu zeidah na dawt deuh, nunu le papa maw na deuh dawh kem kan ti ai lak lawh hi aw. Ah a ol ve lo ning ti. Bawipa nih a kan zaangfah. A nu nih ṭha te thazaang a pek i atu cu ka kem nakin nunu le papa le Bawipa ka dawt deuh a van ti khawh ve cang cu. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Ihnak khan zong kha a luhter duh hna lo ka nu vei ah a nu nih khan mu. A rak ṭha tuk, a rak ṭha tuk. Zeicahtiah kan siasal ah ai chuak ding a tam tuk. Kan ha a kal phone kan thai kan thai kan thai nazi vialte a luan dih. Dawtmi hna hak kauh phung si, lungkhon phung si. Khoika lei dah kan lungkhon la ding ve timi lei ah khan no ti lei ah lungkhon ding si. Hong ko hi hi kan i tu la pumcal si zong ah hong ko ti lei ah khin ya me ka hong la hong la lo zat pani si ti lei ah khan lungkhon ding si. Lungkhon hna kan i palh dih cang hi. I palh ti hna hlah usih. So maw? Hakkauh zong hi i palh ding si cu. Atu cu a pal nan van ni palh ta la mu. Mah kha a taktak ah nan ruah ve bet ta la mu. Hakkauh khoika lei dah hakkauh ding? Peknak lei na hakkauh ding si cu. Eh, mah vialte lawng ka pek lengmang. Khoi, van pe ve tuah ning na ti ve la cu. Kei zong hakkauh ngai ka rak pek ca leng ka tong ka ti kho. Peknak lei zong kan hak ko awk si. Sual tuahnak lei ah ka tuah ve la lo tiah Sadarak Abednego Mesak bel kan lungkhon ahcun Bawipa kan cung ai lawm ko lai. Hallelujah. Lungkhon zong hi thiam pah ve hau cu. Hakkauh zong thiam pah ve hau cu. Bible ca tlap khat te lawng rel cu kai lak lawh ti i tlap hra hna kan hak vung kau seh law phone na deh tluk te na hak kau seh law cu Australia na ra lai i thawngtha na kan chim khawh ko lai. Vawlei khuapi hmanh na cul ko lai. Kan hak a kau mi khi dawh sual lei nuamh lei lawng te si caw. Kan naunu pakhat cu an inn ah ka tlung i a zanzan khat te hmanh ka thawngṭha ngai duh lo. Mah cu zan khat cu Lai lei hlasak thiam an phan ti si le ticket kha 50 an zuar ti si. An nu le pa nih siapa khun hal ti kha si. Mah cu mithmai panh te khin a van ka hal. Sia ka va kal ta la aw ka ti. Aw eh ka ti. Ai hlat maw? Hlat. Na tlai cang lo maw? A poi lo. A hau nih dah an thlah la, thlatu na nei hme maw? Ka hawipa ka chawnh colh ko la ti. Aw si maw? Ai hnawh tuk nak angki leng a philh. Nazi pakhat dengmah an mong i a nauh cia tikah khan leng ah a ṭhu. A ṭhu i khuasik kha a va tuar i nate ai cinat ngai. A hung phan i bia ka hal, nai nuam maw ka ti. Kai nuam ko nain ti. Ziah ka khua sik tuk ti ka tlai pah fawn ti. Nate kai lungsi ko ti ṭhan. Aw ṭha tuk. Khoi kan hal tuah lai. Atu na kalnak ah hin letmat 50 khin hei zuar ve ning. Keimah nih khin thawngṭha hei chim ve ning law na ra huam la maw ka ti. Nan theithiam maw? Amah a duhnak caah cun a huam bak nate a inn ah ka tlung ko nate ka pawng ah a um ko na thawngṭha ngai huam lo. A va kalnak khi maw a caah santlai deuh a pawngah Pathian bia ummi a tuak kho ti lo. A pemh ciammam i ngaihthiam a ka hal ṭha te thawngṭha ngai ṭhan. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Kan hak kauh dan hna kan i palh cu. Rawl ni khat te lawng ka ul a za lo atu cu ni thum hi ti lei khin kan hak ko seh law zeitluk na ṭhat hnga vui khat te ngaihthiam mi cu si kho lo abua van tuah chi ning I love you van tuah chi ning i ti u si ca atu cu khoika lei dah kan hak ko zai lei kan hak ko dai cang dai cang tiah zei kan ti dum tiang in kan vai zulh motor tiang kan kai bu in zei i fial hau lo tein sual lei kan hakkau chin lengmang tikah nihin kir ṭhan tuah selaw Bawipa kan cung ai lawm ve khawh nak hnga ding caah zarkhat vui kha i pum lawng cu si kho lo tiah kan hak vun kau deuh ve cang selaw vui thum tal i pum ve cang hna usih. Kum khat ah vui khat te lawng rawl ul cu ti uselaw kan hak vun kau ve kan nih lei khi zeidah paw Nu lawng te cawnpiaknak, pa lawng te cawnpiaknak, ngakchia lawng te cawnpiaknak. Cun raw ulhnak hei ti pawl khi a ra ciammam i kai lawmh kai lawmh ning an ha a kau chin lengmang i. Ni khat te cu e a za lo e an ti zar khat an op zar khat te cu e an ti thla khat caan le bang cu ka cawnpiak cuahmah lio hin kan upa pakhat cu siapa hoi Kha atu na kan cawnpiakmi hi chikhat te leng chuah ta zong kha ka siang lo le chikhat te mu ka va zung ta la rak chim rih hlah ca ka ti. Khi vancung pennak cu mu nazi pathum pali chung kan chim zong ah khin an chim lo cu. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Kan hngak lawlaw ko. A hong i a chim maw siapa kha a ka hngak maw ti ko. Oh kai lawm ngai cu. Inn chung zong ka det te kai den. Khoika ka kalnak paoh ah khin kai den la mu phundang ka ruah hlah u cio ka ti tawn hna. Ni khat ah voi khat dir ah hin nazi pariat chung hna dir lengmang mi ka si. Mah tikah khan dawtu tete nih Jesuh an dawt ve nak ai ah khan saupi dir a ngahmi kedenh ṭha te kha laksawng a tuah tuah te an kan pek i mah te cu kai phurh lengmang i Bawipa ka zumh lo bia si lo taksa a nung ve mi kan si tikah hin saupi Pathian rian ṭuan kho ning ti kha ka duh caah a si. Hallelujah. Ngeih an cim lo. Pakhat pa nih zei ka ti? Siapa, ciamai kha yu sai ung naw ka ti. Kha tha tein dam kha vai zuam aw ka ti. Ah, kai zuam lai ka ziah ka ti. Siapa, na chimmi thawngtha hi kan Lai miphun nih tampi thei hna seh ti ka duh le na thi colh sual la ti ka phang a ka ti. Eh, na ka dawt tuk le kai lawm tuk a ka ti. Kei ti cu. A caan le bang zei an ti. Siapa, na kan chimmi thawngtha kan ngeih kan ngeih nu hin cu a dang thawngtha ngeih kan huam ti lo arti dah lo an ti hi cu. No ti khan nan ti la lo. Vancung pennak ah cu Pathian nih a kan hman ning cio ai lo lo ti khan nan pem la nun nan cawn cio la ka ti hna. Hallelujah. Keimah lio ah amen nan ṭhawn in nan pata te nan ti ahcun mi hrawk hrawl kha kha na sial salsala. So maw? Nun nan cawng viar la. Kanmah na kan dawt kan na lawm tuk. Ni chiar zan chiar. Zat chiar te na chiat ni na ṭhat ni ah thla an cam piaktu na pa ta hmanh na dawt lo ahcun na ka dawt dan hi nai thlen hau. So maw? Kha. Cucaah lungkhawn a chiatnak lei si loin a ṭhatnak lei kan lungkhawn seh. Hakkau a ṭhatnak lei tu kan hakkau seh law. A chiatnak lei hi kal tak ve cang hna usih law. Baibal rel lei ah kan hakkau ve cang seh. Dinfelnak lei kan hakkau ve seh. Nu le pa chim ngaihnak lei kan hakkau ve cang seh. Nu le va i dawtnak kan hakkau ve cang seh. Kaa khat te kan i chawn khi a za ti lo tiah nu le pa fak deuh bia i ruah ve hna usih. Na va nih a lungduh te an ruah kho maw? Nu le pawl. Na nu le pawl Na va nih an ruah khawh lo rih a si si ahcun vancung pennak nai hlat tuk rih. Va le zong kan nu le nih hin an chung bia taktak an kan ruah kho maw? Nu le va kan i ruah kho lo ahcun mu pingpalo pi ah dawh a vai ruah la kha. Kan fale nih le nu le pa biathli a kan ruah kho maw? Kan fale hi teh nu le pa biaruah caan nan nei maw? Phone deh lawng dah nan hak ko. Siasal biak lungkhawn hi a ṭha lo. Tuchun caan ah dawtmi hna lungkhawn buin pennak chung lut khawh ngah lo. Kanan chungah lut khawh ngah lo. Zeitluk in dah a fak. Kanan cu mu khuitezu luannak ram a si. Cawhnuk luannak ram a si. Zeidah cawhnuk le khuitezu chim duhmi? Nangmah na um ve nak thawng ka dawh Khrihfabu thluachuah na lutpi la cu. Mi nih hlammi na si cang la cu. A um lo kha a ṭha cem. Ai pum lo hi hna thiang. Thlacam a rat paoh le khi a tette khan ah le mi a ziau. A thawngṭha chim ah le mi a ziau. A rat lo hi a ṭha cem. Nu le va karlak zong khualtlawng seh law va thi beh seh law ṭha hi ti pawl khi kan hmang cu. Lawi ti hlah. Mah khan va tang beh ko. Hei ti pawl khi kan hmang cu. Zei ruangah kan nunnak kha khuaitazu le khuai le ti si loin hma thak le zei le phet to. Midang ca vitamin si lo papuartertu. Khrihfabu ca hin papuartertu maw na si lai asiloah cawhnuk le khuaitazu. Kei ka ti bak cu Khrihfabu ka umnak ah hin thluachuah a phurtu si ve ning timi te kai seh chih la ka ti. Atu cu vancung pennak kan pemh lo tikah Khrihfabu ah rungrul ah kan i chuah dih. Vancung pennak hi pemh usilaw tuzan zong kan cawng ṭhan hna lai. Nu le va ṭhennak hi a um hnga lo ee. Khrihfabu ṭhennak zong a um lo hrimhrim. Zei ruangah vancung pennak kan lut lo caah. Tuzan ah kha ṭha tein kan cawng lai. Lungkhawn ai zuammi ko kan lo. Ua ai zuammi ko kan lo. Hakkauh ai zuammi ko kan lo. Hika lei lungkhawn, hika lei hakkauh. Baibal te kha kan i oih. Biakinn kan rat hi siasal he dawh kan rak lut cu. Thaizing zeidei zapani kan hong hoi la hi siasal he ra ti hna hlah usih. Na inn zong ah chia hlah, hlon dih cang. Chim hna lai, inn thianhlimh kong hna ka chim tawn, khamhnak he ai sain lo. Nan inn ah zukmawm tuktak le Pathian duh lomi a um ahcun Satan ai ziak tuk kha kha. A bu ah ai ser. Nan thluachuah a pit bak lai. Zei ruangah? Sual ngaihchih nan thiam lo ahcun. Sual cio, sual ngaihchih. Bawipa, hi cu ka tuah ti la lo ti cu a luang than lengmang cu te thluachuah. Atu ah mu chungkhar tam deuh cu Bawipa ai lawm ti lo. Zei ruangah? An biachim ai dawh lo. An din an ei lo nate an lungput a ṭha ti lo. An lungput a ṭha tuk ko nate an ding an ei hoi. Matiken kan pei thluahmah cang caah chungkhar ah Bawipa ai lawm ti lo ahcun kha chungkhar a umnak Khrihfabu kha zawtnak a chuahpi ko la cu te. Pumpak kan dam hmasat a hau. Pumpak kan dam lo ah Khrih chungkhar a dam lai. Chungkhar kan dam lo ah Khrihfabu a dam lai. Khrihfabu in tikhin a va pet la. Dawtmi hna, nihin ah hin Bawipa lawmhtertu thil kawl ve cang hna usih. Siasal maw na biak rih la na Pathian? Zeidah pakhatnak na chiah lai? Zeidah lungkhawnnak in nai hman ve lai? Zeidah hakkauhnak in kan i hman ve lai? Bawipa cu kan cung ai lawm ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai. A kan pek ko lai. Cawhnuk le khuileti a luannak ram e. Zei ram? Kanan ram thluachuah. Khamhnak cu Fapa nih Pa a lawmhter ruangah co a si i kamhmi cu nang le kei zumtu nih Pa kan lawmhter tikah kan co ding a si caah na ka nih Bawipa lawmhter seh, na kut nih Bawipa lawmhter seh, na ke nih Bawipa lawmhter seh law na biachim nih Bawipa lawmhter ve cang seh. Na lawmhter lo ah khamhnak a tlo la lo nain kamhmi thluachuah na co la lo. Tuchun ah dawtmi hna, kan siasal hi a hmai kan chuahpi i kan khuai lawng si loin siasal he ai zit cuahmahmi an um sual ahcun Abraham a ngakchia lio te a pa siasal a khuai piak bantukin midang siasal tiangin a khuai piak kho i a hlawmh piak khotu kan si khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Joshua nih zeiti? Kei le ka chungkhar nih cun vun ka zulh law kei le ka chungkhar nih cun Bawipa lawnglawng kha kan biak ko lai. A sullam cu zei? Kei le ka chungkhar cu kan hak a kau ngam la lo, kan lung a khawn ngam la lo a ti duhnak si. Dawtmi hna, lungkhawn cu siasal biak a si. Hakkau cu siasal biak a si caah Pathian kan biak veve ahcun kan siasal he Bawipa bia ti hna lo selaw Bawipa kan cung ai lawm ahcun khamhnak i pennak kamhmi lei ah a kan lamhpi ko lai i kan tei khawh lomi tampi a kan tei piak lai. Bawipa ai lawmhnak bik cu amah dawt ve a si caah Bawipa nangmah kan dawt cah ka siasal ka kal tak cang lai a ti kho ciomi kan si khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Lungkhawnnak te ka nei, siasal te ka nei, hakkauhnak te ka nei ti nai fian i nangmah tein Pathian mithmai ah ka sining a lang ko ti nai hngalh a si si ahcun zaangfahnak tein na ṭhut hmun tein van ka dir piak law na siasal khuai ta in inn ṭin kan i tim hna lai i zan ah kan peh ṭhan te hna lai. Dawtmi hna, khamhnak kan co lawng si lo, kamhmi Bawipa nih coter kan duh. Hallelujah. A hmai kan van chuah lawng kha a za lo. Na siasal, na chung siasal kha Pathian nih khuai piak viar an duh i na siasal he ai chok pade lengmang mi si loin Khrih he a kalṭi zungzalmi si kha Bawipa nih a kan duhpiak. Praise worship hruaitu hmai hung chuak piak law. Siasal ka nei ko titu kan zate kan dir hna lai. Hla thim caan an nei maw? Nei lem lo ti. Okay. Okay. Hla ka thim hlan deuh te ah na mit te van i chim ta law. Chungnun ah siseh, lenglei tuahsernak ah siseh, Pathian a bia ngaingaimi ah kan rak i ruah sual i siasal kan rak biak kan theih lo ruangah Pathian biatak kan rak pemh lo ruangah Pathian a bia ngaingaimi ah kan rak ruah bu ah Bawipa lung kan rak phawhnak vialte kha Bawipa hmai ah kan kun la thla kan cam hna lai i dawtu hna, dawmi hna, nihin ah chunglei ah siseh, lenglei ah siseh, ka siasal ka hngalh cang. Hi he hin ka um ka kal ti la lo. Jesuh ka dawt ve nak ah hihi cu ka ketang ah ka chia ka lamh chih cang lai i nihin biakinn in ka chuah tikah hin siasal he a chuakmi si ti loin Khrih he ka chuak cang lai titu vialte kan kut te thlir ta tuah usih. Hallelujah vui thum Bawipa sunparnak kan pek lai i cu na siasal cu nangmah te Jesuh min in kan khuai kan kal tak cang lai. Khrih min kan tei cang ti kha rak phuang law na siasal kha na fale sinah lesing kan passing pe ti hlah nangmah dong dih cikcak cang seh. Nihin ah hi nangmah nih na te na fale caah na chiah piak dingmi cu Khrih sin a rami ro ṭha si cang seh. Siasal i roh tak ding si lo. Lungkhawnnak i roh tak ding si lo. Hakkauhnak i roh tak ding si lo. Hi vialte siasal he ai khatmi si ko caah sungh ciami vialte a kan hrawhtu hi nihin ah kan theih cang caah Hallelujah vui tum Bawipa sunparnak kan pek lai thla nan rak cam lai lungtak te thla na cam lai na cam tikah a min te zong kha lungthli te rak chim law hi ka siasal ti kha langhter law Satan hmai ah thla ka cam chih ti kha zeitin rak philh hlah an mutu Pathian hmai ah na phuan ti kha zeitin rak philh hlah kan zate hallelujah vui tum Bawipa sunparnak pen thla cam ti tuah 1 2 3 go Hallelujah Hallelujah Hallelujah. Oh, hallelujah, Bawipa, na min thiang thang si ko seh. Oh, ka Pathian Bawipa, tuzan caan ah, tuzan lei caan ah Bawipa na dawtmi na fale hna nih Caan tampi Bawipa ka Pathian, nangmah sin a rami na biatak Bawipa kan hngalh fian lo caah kan siasalpi he Bawipa na hmai ah kan kun i Bawipa ka Pathian, nangmah Bawipa ka Pathian, biak taktak ah kan rak i ruahnak vialte le kan siasal hmai ah Bawipa kan kun i kan lungkhon i kan hakkauhnak vialte Bawipa kan rak i hngalh lonak nangmah nih kan ngaithiam law hi pin lei ah Bawipa ka Pathian kan siasal ka tak in thlarau le biatak in nangmah an bia nangmah an thangṭhattu kan si khawhnak nangmah nih kan zaangfah hram ko. Ka Pa ka Pathian na zaangfahnak le na dawtnak na velngeihnak na sunparnak ding caah Bawipa kan hmanpiak ṭhan law thlarau le biatak in nangmah an bia i na sunparnak a langhter khotu kan si khawhnak hnga ding caah nangmah nih kan zaangfah ko. Kan bawm ṭhan ko. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pathian nih cun kei cu thlarau ah ka si i a ka biatu hna nih cun thlarau le ka biatak in a kan biak hrimhrim awk a si a ti. Nang le kei kan siasal in Pathian kan biak awk a si lo i thlarau a simi Pathian cu thlarau le biatak in a biatu ding kan si caah hlathiang zong in kan thangthat lai i thlarau le biatak kan sa ti hna lai i thlarau le biatak a biami hna cu an siasal i kal lo i thlarau he an kal cang caah zei bantuk thil an ton ah siseh zei bantuk dirhmun an phanh zong ah siseh Pathian kha dehcawh an duh ti lo i Pathian kha hlen an duh ti lo i Oh, siasal he a biatu si loin Pathian cu thlarau a si caah thlarau le biatak Pathian a biami Oh, zumtu ṭha kan si dih khawhnak ah nan zate cung a pennak thluachuah thar tlung ko seh. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Siasal chungah a lut khomi kan si khawh nakhnga Bawipa thluachuah um ko seh. Dawtmi hna thlarau nih cun lungkhawnnak a chuahpi lo, hakkauhnak a chuahpi lo. Biatak nih cun hakkauhnak a chuahpi lo i lungkhawnnak a chuahpi lo. Toidornak, lungnemnak, mi zawnruahnak zohchunh awk tlak sinak le zumh awk tlak sinak a chuahpi bantukin cu a chuahpimi vialte cu nan dihlak cungah thar hmun ko seh. Or la ke te kha kan kut te kan i si ṭhan hna lai. Bawipa thlacamnak kan nei lai i hika ah siasang thluachuah peknak in kan caan kan rak ngol chung te hna zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhalonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le liangngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nihin chun tlak Pathian bia a rak ngaimi Pathian dawtmi fanu fapa vialte hna nan cungah Pa Pathian dawtnak, Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le a zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Bawipa thluachuah um seh. Kan i tong ṭhan hna lai. Koi kutlai hna si e. Kha Bawipa thluachuah pe hna seh. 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 Kha Bawipa thluachuah pe.